datang, nyan neujak datang, geutanyoe keunan. Lagèe kiban, bukan mak ka jameun nyoe. Nyan jinoe jangankan geutanyoe, keu ulama jeuet keu. Keu thok lé putra nyang hana ikot. Ya, keu Abu Mudi ni keunan putra nyang hana ikot. Peue beutôi ikot? Hana ikot peue droe meudroe hana ikot ilée donya. Nyan ikheun peue beutôi. Nyan beutôi midan nyang dua. Meunyoe na ureueng nyang jikheun keu ulama, nyan dikhawatirkan maté hana lamah iman. Beutôi. Nyan dikhawatirkan maté hana lamah iman nyan ikheun keu ulama. Karena ulama nyan apapun cerita, al ulama'u habibullah walau kana fasiqun. Ulama nyan kekasih Allah, walaupun fasik dia lalu hana sengaja. Ini nyang meuthon-thon ka tapeubuet desya hana saban. Ini bukan guna. Karena meuninggai beureukeun wafeuet Nabi Muhammad, nyang na geukeubah Al-Quran dan hadis, terakhir geukeubah ulama. Al-ulama'u warasatul anbiya. Jadi bèk caci-caci ulama. Gob caci ulama, bèk caci keudéh. Nyan meunan. Bèk kheun nyoe kheun jih keu ulama. Ha, hanjeuet, bahaya that-that. Maté kafé geutanyoe. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Batina. Nyang belum salah ya. Nyang beutôi, astagfirullahalazim min kulli dzambin azim, awwalan wa akhiran wa zahiran wa batina. Ada nyang trok geude. Min sama'i wa basyari wa qalami wa fuadi. Ya. Nyang belum salah ya. Watèe tak, watèe ka geupeubuet, pada mau meutamah geudra. Dan dia kata tampa gitu kan. Gawat meunoe minta tampa gitu, dia hamba baju kau. Tidak ada dina. Kok jai ureueng nyan, tak tahu dia nyan. Inoe lé na, ho, mana ada puan dah dia mata. Ada nyan kan, min sama'i, padahai min sama'i. Wa basyari, padahai wa basari. Wa qalami, beutôi salah nyan, ya. Wa qalami, padahai nyang beutôi wa kalami. Arti wa kalami, neupeuampon dosa tutur kataku, ya Allah. Ya kan? Ikan nyan kan, wa qalami, neupeuampon dosa pulpen lôn, ya Allah. Dosa pulpen. Di po rumoh geuundang geutanyoe geujak u rumoh Po Limong Seupôt, Teungku, meunyo hana halangan sapeue, teuk malam deungon kah rumoh lôn, na meudoa beu untuk keuampunan ayah lôn ngon mak lôn. Trok keudeh kon talakèe amphon doa keu mak geuh nyan ngon keu ayah nyan, dosa pulpen talakèe amphon. Mangka hana ubat payah rupiah. Na nyang parah lom keujadian daerah lôn cit. Inoe hana peugah-peugah nyoe, meusti na, na, hana peugah-peugah, hana, alhamdulillah. Hana peugah-peugah nyoe, peugah dua, keudeh peugah. Gampông lôn, gampông lôn hana peugah. Atau gampông tetangga lôn. Nyan nyang parah lom kon idéh daerah lôn. Ureueng tuha-tuha. Asai ka na mulod, ka na ulangan nyang bikin. Ya, seumangat kon lagèe seumangat 45. Kok brat seumangat. Watèe trok keudeh bang geudike kan tadeungoe tu. Ya, meunyoe seumangat hai ikoh meuiha. Tapi bak kheun salah. Astaghfirullahalazim min kulli dzambin azim, awwalan wa akhiran wa zahiran wa batina. Nyan ka beutôi, beutôi, ka beutôi. Hai gawat, dia trok keudeh. Astaghfirullahalazim min kulli dzambin azim, min sama'i wa basyari wa kalami wa fuadi. Gitu tadi. Nyang gawat lom trok keudeh lom. Astaghfirullah min dzambina wa min dzambiha, ka biha. Nyan kok dia, astaghfirullahalazim min dzambina wa min dzambiha, biha. Cuba biha keunan bak mulut Nabi. Padahai meutuléh inan min dzambina wa min dzambiha. Biha dibaca keunan min dzambina wa min dzambiha, biha. Hana huruf B, B hana. Nyang na huruf B, ba, bu. Keupeue geubaca B? Lagèe min dzambina wa min dzambikum. Padahai kum nyan nyang beutôi kum. Nyan keuh model-model ureueng Aceh membenarkan yang biasa, kon membiasakan yang benar. Nan ureueng inong Aisyah. Kok cukup nan Aisyah? Watèe Aisyah. Sathon satu kambing. Hai meunyoe teubaca ngon cam budak, kon kambing makna, dek Syah, dek kaméng. Kak Syah, kak kaméng, wa Syah, wa kaméng, nek Syah, nek kaméng. Nyan nyang paleng tuha kaméng. Man daripada tahôi nek Syah, kon göt tahôi nek kaméng. Nan göt, lagèe contoh, Radiyah. Radiyah kan göt na? Göt na Radiyah, watèe trok bak ureueng Aceh. Raliyah. Raliyah nyan watèe tamong arti cagruk. Cagruk nyan adu-adu ngon kulak, beda jih meunoe cagruk. Cagruk le lumpu-lumpu na, na boh pila, na boh ubi pih na, boh panah pih na, kacang ijo pih na, kacang kuneng pih na, lumpu nyan cagruk, nyan kulak hana le that na jih. Teuma dek Raliyah kon dek cagruk, wak Raliyah wak cagruk, nek Raliyah nek cagruk. Hai, beujôh lé nyang ka jeuet keu nek cagruk. Tinggai jih. Nyang keujeuet lheueh deungoe dakwah lôn malam nyoe, nyoe eunteuk, ha, jak beuet, jak meurunoe. Jak meurunoe, jak meurunoe keulayi deh, beubeutôi kheun, bèk meuka kheun laju. Samadiyah nyan beubeutôi tabaca. Hana nyan lom Yasin beubeutôi tabaca. Ladôm ka meunan geubeuet. Yasin wal Qur'anil hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim, tanzilal azizir rahim. Alah buta ka susah. Meurunoe lé. Nyang gagut. Salah mandum nyan. Nyang keujeuet meunyoe na ureueng-ureueng nyang keuneuk meuninggai nyang ka toe-toe ngon sakratul maut, nyan meunyoe lagèe nyan model beuet Yasin adak beu aneuk jeuet leubeh göt ié mantong. Bèk jak baca, nyoe buet. Leubeh göt meunyoe aneuk hana jeuet, meunyoe eu teungku-teungku mantong atau ustaz-ustaz jibaca. Nyoe buet dak beu aneuk pih nyang hana roh jibaca hana jeuet buet. Hadirin dan hadirat, kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan, nyan ban saking cinta ureueng Aceh jameun keu nan-nan Nabi. Ka. Aneuk nyan kalon di jinoe, jinoe hana meudeue lé boh nan Nabi, nan aneuk. Watèe lahé aneuk, meunyoe ureueng jameun, ngon peugah ureueng jameun, ureueng Aceh jameun. Ureueng Aceh jameun watèe lahé aneuk jak kalon teungku, meunyoe droe geukheun teungku. Trok teungku keunan, geuazan. Geuazan rot punyueng uneuen, geukamat rot punyueng wie aneuk. Tapi meunyoe dikeudi hana teungku, nyang na teungku inong, nyoe nyan bèk geuazan, geukamat mantong. Nya kan? Ka lheueh nyan lheueh tazan rot punyueng uneuen, takamat rot punyueng wie, geuyue baca Fatihah sigoe trok. Seulaweuet keu Nabi meulhèe goe trok. Qul huwallahu ahad sigoe trok bak punyueng bayi. Qul a'udzu birabbil falaq sigoe trok. Qul a'udzu birabbin nas sigoe trok. Neubaca Inna anzalnahu fi lailatul qadr sampai habéh. Nyan neubaca aju meutujoh goe trok. Nyan insya Allah aneuk droeneuh singoh watèe rayeuk hana meuzina. Nyan kan? Harôh jipeubuet buet ayah, nyang ibuet iluweue ayah keudeh bak kantô. Di ayah boh jih deuh lé boh lolo buet aneuk. Hai buet iluweue lé aneuk keudeh bak kantô, meuka deuh boh lolo nyan. Meuka deuh boh lolo, memang jadi akan malèe tu. Itu mana aneuk? Nyan bukan kadang hana pernah mendengar lom, nyang kali dengar, alhamdulillah. Ureueng jameun watèe lahé aneuk jak kalon teungku. Nyang geupeucicap dan lain sebagainya, umu 7 uroe geupeucicap aneuk meutuwah nyan, geuboh nan, geukrot ôk inan. Meunyoe dikeudi na keumampuan, hakikat. Umu 7 uroe, keunan. Oi lôn teungku hana keumampuan umu 7 uroe, pajan lôn hakikat? Umu 14. 14 uroe lôn pih hana mampu teungku, 14 tamah 7 laju 21. 21 pih hana mampu teungku, bak umu 28 uroe. 28 uroe pih hana mampu, neutamah laju 7, neutamah laju 7, neutamah uroe, neutamah bak lôn. Neutamah, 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 sampai balek. Watèe ka balek jih nyan ka hakikat keudroe nyan ék, na ék hakikat keudroe, ka jipreh hakikat keudroe. Nyang meunan nyang intat di plastik. Nya kan? Nya, dan kon wajéb nyan sunnah. Arti sunnah ma yusabu ala fi'li wala yu'aqabu ala tarki. Geubri pahala oleh Allah meunyoe tapeubuet, hana dosa meunyoe tatinggai buet nyan. Nyan galak, ureueng jinoe ka lheueh meunan. Watèe lahé aneuk geuboh ju nan aneuk geubranding nan. Ladôm Robin nan aneuk. Singoh watèe geuhôi malaikat kan, nan-nan nyang lagèe nan nabi, lagèe nan ulama, lagèe nan sahabat, bagaih tamong syeuruga. Ban geuhôi, Muhammad Idris, dua droe nan nabi. Tafadhal. Muhammad Kasim, tafadhal. Aisyah, tafadhal. Fatimah, dipersilahkan. Muhammad Zaki Azia, silakan. Ban geubeuet, Robi nan Zain. Pum geuteumpok. Bèk lé pada nyan. Pengaruh nyan. Nyan, kan? Nyang ladôm mak-mak jinoe, hai leubeh nyoe beu-ulèe ka jeuet keu mak tu. Di inong umu 17, di agam umu 18 thôn. Nya kan? Jadi ban lahé aneuk, ya eu teungku-teungku, ka teungeut hai kapol hai mada. Ya beuet that meujilok di kitab dan negeri. Kebetulan na kitab dan negeri saboh inan. Meujiteutot teuk nan awak Arab. Iteumeung inan nan meutuléh nan Baulisa. Nyoe ka raseuki, nyoe nan awak Arab, kira Baulisa. Meuiboh keunan nan ikheun di mana. Nyoe, sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh. Nan kah Baulisa. Ya, kok di dalam ni kan mati adik keunan. Dipikir putra jih, hai keupeue hai tueng nyan na. Hana muphom. Watèe rayeuk kira-kira ka jak sikula glah sa SMP, kheun ka jak beuet, jak deungon teuma teungku, teungku. Nan lôn na lagak teungku, peue nan ikah nyan? Nan lôn teungku kon Baulisa. Oh, gata nan nyan. Gata nan. Teuma teungku peue arti? Hai arti bauli, iek cah kaméng, iek kaméng. Iek kaméng nan, nan. Mak ék paih. Hana jeuet meunan. Maka meunyoe keudroe hana jeuet taboh nan, jak eu teungku. Nah, peungaruh that nyan, walaupun ikheun di awak nyoe, apalah arti sebuah nama. Oh, banyak peugah nyan. Kok brat berarti nyan. Alhamdulillah. Ka. Hadirin dan hadirat, koma dan komayah nyang ulôn tuan muliakan. Nyan ban cinta ureueng Aceh jameun keu Nabi Muhammad. Kita nyoe bilang nyan cit. Alheuh nyan mi dan ayah meutuah, bak malam nyoe tanyoe tapeugét saboh dakwah. Dalam reuncana geutanyoe takaji keumbali. Nyan, ka. Kiban akhlak Nabi geutanyoe Muhammad. Meunurot lôn nyan paleng peunteng. Sabab meunyoe tapeugah Nabi Muhammad lahé di Meukah, nyan mandum ka jipeubuet. Nabi Muhammad ni lahé di Meukah, nya kan? Wafeuet di Madinah. Alheuh nyan nan ayah geuh Abdullah, nan mak geuh carông. Alheuh nyan di Abdullah nyan na peurumoh geuh soe nan Saudah. Pane Saudah Aminah ibalu peugah nyoe, mak ulang dong. Abdullah na peurumoh geuh nan Aminah. Alheuh nyan di Aminah na ayah geuh soe nan Abdul Wahab. Alheuh nyan di Abdullah na ayah geuh soe nan Abdul Muthalib. Alheuh nyan di Abdul Muthalib na peurumoh geuh nan inong Nabi soe nan. Soe nan? Ha? Soe nan? Nyang keunan. Nyang keunan, soe nan? Oke. Ya, mereka beuragah, mereka beuragah, mereka beuragah. Ya kan? Mereka dalam peurumoh keunan carông. Soe nan ni? Ah, Fatimah. Mana dia jauh malèe ni? Padahai mandum jumpa ya. Nan peurumoh Abdul Muthalib Fatimah, nan nèk inong Nabi Muhammad. Geumè Islam di nanggroe Meukah padum thôn? 13. Alheuh nyan di nanggroe Madinah padum thôn? 10. Alheuh nyan lahé Nabi watèe keuneuk suboh, 12 Rabiul Awal, thôn gajah. Alheuh nyan meunyoe thôn Masehi 12 peuet. Keu padum? Tanggai padum? Tanggai 20 April thôn 571 Masehi. Nyan hana peue lé teucam lé nyang habéh dipeue meunurot. Maka meunyoe meunurot lôn mi dan ayah meutuah, malam nyoe geutanyoe akan takaji keumbali kiban akhlak Nabi geutanyoe Muhammad. Nyan, nyan. Taulang keumbali kiban akhlak Nabi Muhammad, karena neupeugah lé Allah, ya, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh na bak diri Rasul akhlak yang sangat luar biasa ni. Kafé-kafé itundok, isayang keu Nabi Muhammad sampai itamong Islam. Nabi Muhammad geudakwah deungon cara lemah lembut. Kon lagèe nyoe dakwah. Geutanyoe meunyoe na ureueng seumayang Maghrib inan meu'en batèe, kon taceuramah, kon tatausiah peugah-peugah. Meunoe takheun, hai. Peue ka peugah buet, inoe hat Maghrib mantong, inoe ka meu'en batèe. Peue piôh ka na deungoe, ya dan bak di, nyan kon ya deungoe bak geutanyoe nyan. Icok silop peuet lhèe bak muka di cakap. Pakon salah ceuramah. Nabi Muhammad ka meunan ceuramah. Nabi Muhammad geubeujuk, geubeujuk, geubeujuk. Watèe jipoh gobnyan, geusaba. Watèe jiamé Islam keudéh u nanggroe Taif ni, Kon jiteurimong Islam, na aneuk batée dakwah. Sampai gobnyan jiteubiet darah-darah inoe bak kinoe. Aneuk nyan ngon ék unta jilawan, ngon ék unta, meusti surang tanyoe, tanyoe. Meusti teungku kamoe, meusti nyoe peugah di teungku-teungku. Teungoh-teungoh geudakwah nyan, icok ék geubeue pam geudakwah bak muka. Ék geubeue muha. Meunyoe lôn ék geubeue. Waron ék geubeue. Ha, ék, teutap na mita keubeue laén lom, nyang habéh jeuet. Nyang kira-kira hai keubeue jeuet kan ciré tu. Nyan nyang galak meurumpok malam nyan hana ék, nyan akhlak nyan. Nyan, hai ék dicak itu ateueh gasoe, sineuk. Sineuk ék dicak itu gasoe, ateueh gasoe. Nyan dicak-dicak laén korban, cok karet reuet. Beudôh reuet putôh, di malam hana ék, putôh-putôh dicak, habéh dicak-dicak laén gara-gara dicak bunoe. Dicak bunoe kan goh noh deungon. Nah, ikheun dah dicak bunoe bak ngon, kacok ka rasa, kadang lom inan. Ya kan? Ya, udah. Nyoe tadi peugah lagèe kiban akhlak Nabi Muhammad. Iya babah ni. Awak kafé nyan, iya babah igeulawa, geuneuheuek igeulawa ateueh muka Nabi Muhammad, geusaba. Nah, lah. Nyang keujeuet kon Islam lam waktu yang sangat singkat ke seluruh penjuru dunia tu. Nyang keunoe Aceh phon trok Islam di Peureulak. Nyan barô Gudong Pasè tadi. Ya, walaupun na ureueng peugah Gudong Pasè phon kon Peureulak. Ya. Hadirin dan hadirat, kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan. Alèh nyan Nabi Muhammad, ya, "Innama bu'itstu liutammima makarimal akhlak." Hanya saja diutus aku ke permukaan bumi ini untuk memperbaiki akhlak manusia yang ka reuloh. Nah, di sesuai ya. Alèh nyan mi dan ayah meutuwah ulôn tuan malam nyoe ulôn peugah peuet boh sagai akhlak Nabi Muhammad yang sangat luar biasa. Habéh peuet boh nyoe, habéh dakwah. Yang pertama, Nabi Muhammad na bak diri Muhammad, yaitu sifat tawadhu ni. Nyan sifat tawadhu. Tawadhu nyan, nyoe kan, nyoe lumpu na inoe, semua buet bina, dakwah bina, lumpu na lengkap. Tawadhu nyan arti jih ni saling menyayangi, saling mencintai, saling menghargai, nyoe na bak Nabi Muhammad. Jadi sifat tawadhu nyoe nyang peureulèe tatanom phon that lam rumoh tangga mi dan ayah meutuwah. Nyan, lam rumoh tangga. Saling mencintai, saling menyayangi, saling merindukan, kan? Beu karena Allah lam rumoh tangga ilèe phon nyan. Kan lam masyarakat laju. Nyang keujeuet meunyoe na ureueng geumeupaké ngon peurumoh geuh 24 jeuem ataupun na calon geuchik ukeue nyoe. Calon geuchik gobnyan siuroe-uroe geumeupaké ngon peurumoh, geugadôh geulawa keuneuk keudroe ngon peurumoh. Geuék keu calon geuchik nyan bèk neupiléh ni meutuwah, bèk neupiléh. Pakon bèk neupiléh teungku? Kiban cara geuneuk pimpin masyarakat ramé, meupeurumoh sidroe rumoh han ék pimpin. Nyan keuh lam rumoh tangga. Maka Rasul Nabi Muhammad lam rumoh tangga ilèe geuterapkan sifat tawadhu nyan, saling menghargai, saling mencintai, saling menyayangi. Nyang keujeuet Nabi Muhammad hantom meupaké ngon peurumoh. Nyang meutuléh lam sejarah nyan, hantom. Hantom keunong tampa peurumoh. Bahkan peurumoh Nabi Muhammad kon sidroe. Aduh. 11. Man hana meusapat ngon 11, ambil salah. Na nyang meuninggai dan lain sebagainya. Nyan watèe Nabi Muhammad bersama istri, hantom garu-garu, hantom garu-garu. Hantom beungèh-beungèh. Na keujadian sigoe mi dan ayah meutuwah bak saboh malam. Nabi Muhammad teulat woe, nyan masa nyan ka ngon Aisyah binti Abu Bakar. Aneuk Abu Bakar. Teulat woe. Karena lheueh peue acara di meuseujid, ha, sehingga teulat trok u rumoh, trok u rumoh Nabi Muhammad geubi saleuem, hantom hana geubi saleuem. Geubi saleuem bak pintoe, bak pintoe kon nyang geubi saleuem. "Assalamualaikum." Jadi Aisyah bak masa nyan ka teungeut. Hana sempat seuôt lé "Waalaikumsalam", sehingga Nabi Muhammad geubi lom, "Assalamualaikum." Juga hana jaga Aisyah, lhèe goe geubi, "Assalamualaikum." Sehingga Rasul geutanyoe bak malam nyan geuéh i luwa nyoe. I luwa geuéh. I luwa geuéh, bak pintoe i luwa, geusuet surban keu bantai. Geuéh. Nyang geutanyoe. Nyang geutanyoe kiban keujadian. Nyan jiôh kon geutanyoe ka tahôi peurumoh, kon "Assalamualaikum." Woi, paih maté lampu malam nyan, malam Jumat lom yo geupocong. Woi, ka buka pintoe. Geuterak. Hana jibuka, geudrong, geuyep. Bipo enteuk. Enteng-enteng lé ho dipipa pintoe dikira keudroe habéh jih. Phon pintoe nyan. Nyan nyang geutanyoe. Nyan dari peugah geutanyoe nyan meuteuk lôn kheun keudroe nyoe. Nah, ka. Nabi Muhammad hana. Beh. Tiba-tiba Aisyah radhiyallahu anha teungoh malam biasa watée geutiek jaroe uneuen ateueh dada Rasulullah rot. Malam nyan watée geutiek jaroe lam teungeut, watée rot langsong ateueh aleue, pruet teukeujot. Nah, karena biasa rot ateueh dada, pruet teukeujot. Watée teukeujot Rasulullah ban geukalon suami teucinta hana di sampéng, geubeudôh Aisyah, geuplueng bagah-bagah, geubuka pintoe, ban geukalon Rasul ka teungeut di luwa. Ka teungeut, hana meugroh-groh. Aladé peugah Rasul teungeut meugroh-groh, nyan salah nyan. Nah, meunan. Teungeut. Engkah. Teungeut bukan teungeut bibit Rasul. Karena nyoe teungeut mulai dia maghrib, kan? Maghrib singoh baru jaga. Meugroh-groh. Dua thôn sapo 15. Nah, meunan. Ié babah bèk lé tanyong meureujoh-reujoh keunan bak meuntai warna putéh, karu meuntai kan putéh, watée jaga geubeungoh ka habéh bulat-bulat tu. Inan gamba bulat-bulat, gamba bola bak meuntai. Nyan teungeut geutanyoe. Ié babah jeubiet, na nyang ié iduek jeubiet. Jeubiet iduek jeubiet lé luwa, tamong lé na kroh, lé kreh, lé. Nyang kreh nyan tamong dalam, nyang kroh nyan jeubiet. Geutanyoe kan? Nabi Muhammad hana. Ban geuplueng Aisyah, ban geukalon Rasulullah suami teucinta ka teungeut di luwa, geureungkong. Geureungkong. Nah, geureungkong. Watée geureungkong nyan, pruet teukeujot Nabi geutanyoe Muhammad. Teubiet su Aisyah, "Ya Rasul, suami lôn teucinta. Lôn lakée meu'ah bak droen malam nyoe, ya Rasul, lôn ka salah." Hai salah jih hana jaga. Geuseuôt Nabi Muhammad, "Hana salah gata ya Aisyah, nyang salah lôn teulat lôn woe." Seuôt Aisyah, "Kon droen nyang salah ya Rasul, nyang salah lôn." Nyan seuôt Nabi Muhammad, "Hana salah gata, wahai istri nyang teucinta, nyang salah lôn teulat lôn woe." Seuôt Aisyah, "Droen hana salah ya Rasul, nyang salah lôn hai tem jaga." Meudawa peugah droe salah bak malam nyan. Nyan ban rumoh tangga Rasulullah mi dan ayah meutuah. Rumoh tangga nyoe na meunan. Meunyoe na lam 100, meunyoe na lam 100, habéh teuga 10. Nyang laén bukon na. Di peurumoh ladôm watée uroe arisan rumoh nyoe, arisan rumoh jih, padahai arisan uroe seumalam sigoe lagée na arisan pribadi lom. Jak patroli rumoh nyoe, patroli rumoh jih, bukon jih hai keudua rumoh, usaha bak tapak. Watée geuwoe lakoe hantom na rumoh. Malam nyan meunan geuwoe peurumoh geuhôi, "Keunoe lé ma sigang. Ho tajak gata inoe hat uroe hana tawoe lom, bu gohlom masak, kuah hana masak lom jih." Alheuh nyan di aneuk miet ka meulipiek-lipiek ék ideh bak-bak leubo hana karab. Ho kajak-jak. Nyang geukheun bak peurumoh. Nyan ban geutanyoe, hai. Peujeuet meunan akai geuh, sabe-sabe meunan akai dari ma keu kon sampoe uroe nyoe lagée nyan akai. Itu lé peurumoh bék muma-ma that. Nyang geutanyoe. Bék muma-ma that. Sineuk tatunyok peurumoh, di peurumoh jitunyok balah keu geutanyoe, limong neuk iron di saban singoh lôn. Leubeh parah droeneuh lam, neujak beungoh inoe hat barô trok neuwoe, ngon soe neuduek, ngon Rabiah toh neupeugah haba. Pokok jih sineuk tatunyok limong neuk ibalah, jangankan talo seuri han item. Nyan ureueng inong, ureueng inong lagée jameun. Nyan meunyoe that takarat, oh kah, tatunyok lôn limong neuk putra teuma, nyan ka brat lom. Hai dipanggil ya. Nyan hai dipanggil putra teuma. Nyang beukeh yo baroe nyoe. Nyan ka parah itu nyan. Nyan bék lé neukarat nyan. Nyan meunyoe ka teubiet dun beukeh yo, yo baroe nyoe. Nyan bék lé neudam, bék lé neudam. Habéh nyan. Ha, han seulamat. Nyan tameukawen laén beuteh 4 juta 200 nyan. Ah, depan meja nyang 4 juta 200 nyang penting nyan. Nyan nyang beuteh haba lôn, Abu. Watée ka ikheun pike lôn yo keudroe. Nyan neucok bajée salang ju ngon ija krong cut-cut bagoe saho nyan, bék neucok sidroe, neupeuduek aju ateueh bahô, neuplueng aju. Ha, watée telepon bék neubeuet ilée. Enteuk keu kai WA, salah apa ni ayah tiga. Ya, kai WA kan? Bék lé katanyong. Bék lé katanyong lôn. Lôn ka trauma. Ya, udah. Ya, udah. Udah, nyan di ureueng ka laén pertimbangan. Alèh nyan meunoe lôn kheun, kan? Ha. Ha, nyan ilôn hana kuwoe lé rumoh. Peujeuet teuma hana neuwoe. Hai ukalon droe ka ilhak brok. Ukalon droe ka ilhak brok, ka itamong brok. Nyang meunan. Jadi pajan jinoe watée ka aman neuwoe. Ubé ilée pat nyoe, ci neupeugah pat nyoe. Laju ureuëng bahasa Indonesia tu ilée. Saya walaupun tidak pernah ke mana-mana, tapi saya ada di mana-mana. Nyang meunan neupeugah. Nyan peuleueh sabe. Ha, meunan. Nyan meunyoe meunan han karu, han karu. Tapi meunyoe neusambot, iban ilée kah, gét-gét dayang hana gét tajaweueb. Pike lôn yo keudroe. Ha, geutanyoe siblah nyoe nyang teumpang. Ijih 12. Ureuëng inong, meunyoe ureuëng inong nyang model kai tamong burông na, kai tamong burông na. Ka meurampok. Ha, ka teumeuhu ka. Nyang ureuëng inong malée-malée ayuh hana. Malée-malée gadôh aju, grup-grup. Grup-grup ni. Dan jangan kai rumoh ni, jangan kai rumoh. Jangan kai rumoh, lam keudè ni grup-grup. Hana patéh ni ci duek sigoe ngon cewek. Grup-grup, ha, keujeuet. Bèk mayang. Bèk mayang, ureuëng inong, nyan bèk mayang. Ada nyang saboh teuk aneuk miet. Nyan bèk mayang, keunjah nyoe. Saboh teuk ureuëng pungo. Tapi ni, hai hana peugah saban nyoe ureuëng inong bèk salah. Pokok jih lhèe boh golongan ureuëng nyan bèk mayang. Nyang peurtama ngon ureuëng inong, bèk mayang, nyang keudua ngon aneuk miet, nyang aneuk miet kiban mayang. Tinggai deh. Tatapék ulèe aneuk miet, tatarek nyoe, tatarek jih, buku nyang na bak ulèe, tatarek mandum. Nyan dom-dom. Malèe. Nyang ka. Nyan meunyoe neukarat laju-laju. Ha, sidroe keuh bèk meunan, peue meunan lé akai mandum, lôn kan suami droe keuh, pane jeuet meunan. Peue teuma? Ha, meunan. Peue teuma? Neupike yo. Hana, ilôn hana kuteupue, hana, hana yo, kuteupue ka hana yo keu lôn. Cuba ilôn nyoe hai kutreun lé, hai kutreun lé, meunyoe lagèe nyoe cara ka peugah lôn di uroe hai kutreun. Nyan ilôn treun daleueng lé. Ujong-ujong daleueng di ureueng inong, daleueng. Cit nyan muda lagèe nyan. Lheueh daleueng cit tu. Beudôh ureueng agam, peugah ka peugah daleueng. Kon kayok ka jai lôn, kon kah saboh inong. Daleueng kah siribèe. Kon jeulet-jeulet siribèe keu daleueng. Oh, lheueh geutaleueng di ureueng agam nyan keu wéh jih meupeugah tu. Poh lhèe malam tu nyan. Nyan ka keuneuk lawa keunoe meunoe. Engka, poh lhèe malam lheueh geutaleueng peurumoh, ya Allah, meugeudua teuk ka baloe nyoe ka kutaleueng peurumoh siribèe. Hai dak siribèe, ka lhèe jeuet ho kujak lôn, ya Allah, nyoe buh na soe tagun lé. Ha, lheueh nyan miet nyoe payah kurah ék keudroe, kuirok kubu payah kujoh keudroe, ho kujak, nyoe ka teulang. Meugeujak di keudeh bak rumoh keuchik. Ya, nyang ureueng daerah lôn kon ureueng gampông nyoe, kon keuchik gampông nyoe. Meugeujak di keudeh bak keuchik, di keuchik beudôh geulawang-geulawang kan lam rumoh. Lheueh nyan geubeudôh meugeuplueng di bak rumoh Teungku Imum. Teungku Imum, oh, Teungku Imum, oh, lôn hana lé, hana lé luweue Teungku Imum lôn. Lôn luweue hana lé Teungku Imum. Nah, nah. Hana luweue lé lôn. Geukheun lé peurumoh, lé Teungku Imum bak peurumoh. Ho teumi, cit tabuka jeundela, tatho jak ngon gohlom. Geukheun lé peurumoh, "Peue tayue, peue tayue bak lôn, peue tayue ureueng agam jak ngon gohlom." Nyang kon-kon lé, hai peugah hana lé luweue. Bah meunan keudeh. Geuhôi keu Teungku Imum, "Hai, soe peugah hana luweue ayue? Cit keunoe watèe." Di watèe mandum keunan. Nyan na lagèe luweue cit ka peugah hana. Hai musoh lôn, peurumoh hana lé karu. Ka lheueh taleuek, padum ka taleuek, siribèe. Man na cara Teungku Imum hana. Meunyoe siribèe ka taleuek hana rencana lé tapeurunoe. Kabeh. Payah meunikah lé peurumoh droe ngon agam laén, lheueh idah ngon droe keuh. Ha. Lheueh meunikah ngon agam laén, meunyoe na cre, rhot idah ngon agam laén, baru meunikah thot ngon droe. Meunikah lagèe thot. Nyan ban keujadian mi dan ayah meutuwah meunyoe that acara. Hari nyan le rumoh tangga mi dan ayah meutuwah uroe nyoe. Nah. Model keu di ureueng agam. Nyan, pat nyang geuwoe geuh nyan meungamok. Nyan le keujadian. Beu-beu meungamok lé, beu-beu teumeunak lé. Nah, nyoe. Nah. Nyan geukheun keu peurumoh geuh, kah lagèe bui geuh. Geukheun keu peurumoh geuh lagèe bui geuh. Nah, nyang parah lam kon bui geuh. Kah na keubeue. Nah, keubeue geuh. Ideungoe lé aneuk nyang glah nam SD, "Ya Allah, nyan até, keupeue geukheun keu mak lôn keubeue?" Berarti meunyoe meunan, mak keubeue. Droe keuh nyoe aneuk keubeue. Berarti nyang teudong nyang tuha jih ayah keubeue. Nyang keujeuet bèk peugah ngon goe-goe nyan, itiru. Na model ureueng agam poh 3 malam geuwoe rumoh, hai model duek bak kaphé. Duek bak kaphé inan 24 jeuem inan, hana woe-woe. Jadi poh 3 malam meukadeuk teuk ngon teungeut meugeuwoe teuk. Geuwoe rumoh trok keudeh rumoh kan, langsong bak dapu jih. Trok keudeh bak dapu ban geubuka kanot tan bu, geucok teuk kanot mubu geupupo di geulawa rot jih. Wiup. Bukan ibu teuma hana geubloe beureuk. Bak peureudèe bak u, mantok punggong galak, mupancot jimete keunoe. Lheueh buet geubuka kuah, geukalon kuah lam beulangöng. Hana kuah, geucok beulangöng nyan geupeupo keudéh u luwa. Meusapat kanot ngon beulangöng poh 3 malam. Tiba-tiba dikanot itanyong bak beulangöng, "Dek Ngöng, ada apa kita malam ini?" Itanyong dikanot bak beulangöng, kon tuha kanot ngon beulangöng. Itanyong dikanot, "Dek Ngöng, ada apa kita malam ini?" Ijaweueb lé beulangöng, "Peue-peue ada apa, sang kiamat malam nyoe." Sidroe punyueng-punyueng patah wak sagam boco jih. Peue jak geulawa droe keu poh 3 malam keunoe nyoe. Nyang kheun beulangöng, nyoe hana tadeungoe lé. Geupet-pet dua inan. Ibalek tanyong lé beulangöng bak kanot, "Iron bang not kiban?" Sidroe punggong-punggong kucing ka kalon. Punggong rot uneun cit, punggong rot wie nyoe ka ruhueng nyoe gara-gara sagam pungo jih. Peue jak geulawa tanyoe poh 3 malam keunoe nyoe, ka ci kalon lagèe nyoe na akai ureueng nyan. Nyan ban model ureueng agam nyoe, biôh beungèh ngon peurumoh, phok kanot, phok beulangöng, phok kulkas, phok TV. Jadi ngon makhluk leumoh nyang beuhe, ngon tembok sagai nyang geujeuet. Nyang watèe-watèe beungèh keu peurumoh, iya, pung, patah jih. Nyan baru that, nyan ngon kanot beuhe. Nyang habéh lucu lom mi dan ayah meutuwah watèe ka göt ngon peurumoh geuh, geujak u keudè sama-sama, jak bloe laén lom. Lucu. Kanot nyang ka lheueh geuphok keunoe hanjeuet pakèk lé nyan, beulangöng hanjeuet pakèk, geujak ngon peurumoh geuh. Geujak u keudè, jak bloe lom. Nyang jeuet keu peurtanyaan, kanot awai keupeue geuphok, kanot laén keupeue geujak bloe. Hana. Wallahu a'lam, tanyong bak droe. Nyang ka cukup gawat. Gawat nyan, nyoe bèk lé teujadi nyan lam rumoh-rumoh tangga geutanyoe ureueng Aceh. Bèk lé. Lheueh deungoe dakwah malam nyoe, maka beuna rasa cinta, beuna rasa sayang, beuna rasa geutanyoe beukheun rindu keu peurumoh beukareuna Allah Subhanahu wa Taala. Meunan cit droeneuh mi, nyang peugah keu droeneuh teuma. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh mi, neujaweueb beujujur. Bismillah. Na cinta, na sayang ngon keu lakoe? Alhamdulillah. Na lakoe ngon kawan nyoe? Alhamdulillah. Ladôm nyang hana peugah sayang. Hai meunan, teupeu peugah sayang. Ladôm na jinoe geuyue dilakoe lé nyoe peugah hana sayang, trok rumoh keunong paleuet. Bah peugah sayang. Beukareuna Allah. Ureueng agam nyoe cukôp hék bak geumita raseuki. Nyan, kan? Geumita raseuki uroe malam. Na nyang jak u laôt, na nyang jak u laôt nyan? Na. Nyan kon buet mangat jak u laôt. Nyawa ditaruhkan demi istri dan anak tercinta di rumah. Kon buet mangat jak u laôt. Angén nyan meunan hai buet meunan. Nah, meunan. Meunyoe teungeut tu, ya keudeh. Hanjeuet teungeut-teungeut, baru jeuet teungeut, ya keudeh lam rumoh buet. Hanya EU lam ureueng agam, EU. Nyan EU saja nyang jiteungeut. Jangankan teungeut, jangankan teungeut, jangankan teungeut. Meuseumeungeut hanjeuet. Rot tuju. Lé kon buet mangat EU. Artinya neukalon ureueng EU kan buet geupeubuet buet nyang paleng ikhlas ureueng EU. Aneuk ikhlas halal lom. Kiban peugah ureueng ikhlas. Hai meunoe, nyang na ijok ongkoh ék, ongkoh treun na ijok? Hana. Hana ijok ongkoh treun. Nyang na ijok ongkoh ék, ongkoh treun na ijok. Tapi meunyoe geutanyoe jeuet keu pilot pesawat, ongkoh ék ibi, ongkoh treun ibi, ongkoh dong ibi. Ék rumoh ibi. Tapi ureueng EU hana. Nyang na ibi ongkoh ék, ongkoh treun mi meutuwah hana ibi. Teuma di ureueng EU nyan walaupun hana ibi ongkoh treun, teutap treun hana jiadu jong u. Nyan ban ikhlas. Kan buet mangat na. Nyan meunyoe roh meupeuleueh teungeut ataupun roh meupeuleueh parang, keudeh u yum keu jak. Nyan ban peungorbanan ureueng agam keu ureueng inong dan keu peurumoh mi dan ayah meutuwah. Cukôp hék. Nyang keujeuet tanyoe beubeutôi-beutôi cinta dan sayang keu suami. Hana deungoe lé nyoe. Alhamdulillah. Nyang keujeuet droeneuh ka. Nyoe lôn saran cit malam nyoe. Nah, lôn saran. Nyoe ta lôn peugah nyoe, na cit kadang-kadang geupeugah lé ureueng laén, tapi nyoe lôn peuingat lom. Di droeneuh mi watèe ka lheueh neuseumeurah. Ka lheueh neuseumeurah, ka lheueh neumanoe segala macam, ha, neudong siat bak kaca. Ka hana trép, 5 minèt macam. Neudong bak kaca, neupeuruet bulèe geudiek aneuk. Nyang meunan keukai lé bèk bulèe geudiek ka sisi panyang, sisi meter sapo panyang. Kan peuruet bulèe geudiek, neuboh Rexona lam geudiek nyan. Alheuh nyan kan neuboh beudak. Neuboh beudak, neucok nyang mirah, neucilét, neucok nyang ijo, neucilét, neucok nyang coklat, neucilét mandum keunoe. Ha, pokok jih watèe keulai lakoe kan peubaleuh mantok nyang listrik kan. Habéh leumbang sama muka tu. Pokok jih beulagak. Ada nyang neucok lip, neucok lip. Neucok lip, neucilak. Ada nyang neucok cilak tuang dulu nyoe kan. Beulagak nyoe. Ada nyang neukalon lakoe neupeue bajèe galak. Meuseu galak di bajèe daster. Bajèe daster tu. Ya, meuseu di lakoe, likot lakoe droen galak geukalon bajèe warna mirah. Mirah tu. Meunyoe lagak beureuti lakoe galak geuh bajèe warna kunèng. Kunèng tu. Jilbab kunèng, bajèe kunèng, rok kunèng, sipatu kunèng, igoe-igoe kunèng. Nyang meunan neuseutèl. Cukôp lagak neuka. Watèe cukôp lagak nyan neucok HP neutelepon tu, "Assalamualaikum, Cut Bang." "Waalaikumsalam." Bukan woe. Beutôi dua lagak. Nyan si ka trok tadi. Simeuneuh sideungoe teuk ka trok. Oh, kagèt meunan. Peuleueh ju HP tadong di likot pintoe. Nyan, nyang meunoe tu nyan. Tadong di likot pintoe. Taneuk peukeujeuet keu nyang tiga, tapeuca. Tapeuca tiga. Nah, gak. Ujong pun lagak dah gak. Meunan geubuka pintoe di ureueng agam, "Assalamualaikum." Krap, geubuka pintoe. Tadong ju nyoe bupah. Meunan lagèe. Ada tapeuca tu, tatuwah di luwa tu. Mieng uneun tiga, mieng uya tiga. Ping, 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 tatuwah. Nyan di kamoe agam kan dan tengah meudua. Nyang mana? Tahu, mublek-blek macam mana. Mublek-blek, mublek-blek. Latin, jadi kiamat orang. Hai, hantong rata, hantong rata. Lheueh jameun ureueng jih mamang geuh, nyan tiga teuk kali. Jeuet geuh, cukup pah wah. Nyan rencana kamoe agam ni dan nyang meudua. Rencana kamoe meuneuk woe rumoh, meuneuk manoe bagah-bagah, meuneuk gantoe bajèe laén, nak meujak lom. Meujak lom rencana. Watèe takalon peurumoh cukôp tadi, hana jadi lé meujak. Nyan trik lôn peurunoe keudroe nyang keujeuet, bèk lagak geutanyoe bak jak u keudè. Meunyoe jak u keudè, tanyoe boh beudak, boh cilak, boh lip, ada nyan prèt, nyan prèt, lom kan geuring-geuring, geuring-geuring, na tajak ureueng agam nyan keudè. Sôk sipatu neukira keudroe kon cincu di kinua nyan ubit nyoe. Keudeh bak ujong that, haloh lom di ujong pulopèn. Bak jih meunyoe keunong lagi jeumeukam 2 thôn lagi. Nyan pun taboh-boh ubat han puléh, tumbok. Cukôp lagak nyan meunyoe jak keudè, meunyoe rumoh hi burông. Hi burông. Hi burông hana meutateu'oh, biji ka meuleupuih-leupuih meunan, ék mata ka teubiet di ôk ka geureuteng inan. Ka han geuteugôt geutamong bak salon sigoe-goe. Geubloe ngon cipék nyan. Nyan ôk teuh dikalon sang-sang kon ôk mata, Indomie ateueh ulèe. Nyan keumah nyan. Nyan dirok di tabong macam tu, dirok kan. Dirok ka keunoe ék. Watèe tatarek ka lagèe pèt, srap, tatarek ke dia, tatarek gitu. Hai keumeunang rok. Hai dia meunan, meuseujad. Maka neuboh beudak, neuboh lip, neuboh cilak, peue nyang neuboh, neuniet keu lakoe droe meunan-meunan. Kiban neuniet, "Ya Allah, lôn boh beudak nyoe, ya Allah, keu suami lôn nyang teucinta, ya Allah." Nyan meunan neuniet. Meunyoe meunan neuniet, nyan meunan maté neuh, meuiha tamong syeuruga. Meunyoe tanyoe taboh beudak, taboh cilak, taboh lip, niet teungoh ikalon lé ureueng agam laén, nyoe itubèe lé ureueng agam laén, nyoe jangankan tamong syeuruga, mubèe syeuruga nyoe pojok. Nyan meunan cara geutanyoe ureueng inong lam rumoh tangga. Ka. Ada nyang ureueng agam meunan cit? Ha, ureueng agam memang. Di ureueng agam, gobnyan geuingat bacut kiban peungorbanan ureueng inong. Di ureueng inong geutanyoe geukandong aneuk geutanyoe dari buleuen keudua, buleuen keulhèe, buleuen keupeuet sampoe buleuen sikureueng. Alheuh nyan malam di meunan cit geumeujaga malam. Bak saboh pijét, bak saboh jamoe, poma meulet-let, bak saboh pijét, poma meujaga han meudeungoe éh. Teungoh malam, kroi di aneuk miet, ka lheueh tulok mom lam babah aneuk miet. Ka grah nyoe. Alheuh nyan poh 3 malam, ka grah lom, bi lé mom lom. Ya, grah, alheuh nyan poh 4 beungoh, poh 4 beungoh, grah lom, bi lom, han teuma éh. Barô keuneuk seulio, barô keuneuk teungeut, alheuh nyan ka grah ayah aneuk miet, ka jak cok ié keu ayah aneuk miet teuma peugöt susu. Nah, meunan. Macam-macam model. Han teuma éh nyan. Kon buet mangat nyan. Alheuh nyan bak geukandong aneuk geutanyoe kon nyan 9 buleuen nyan cukôp brat mi. Cukôp brat. Cukôp brat Teungku, brat that. Oh, nyang geujak geumè, geujak u Idi geumè, até nyan gohlom lahé sabé geumè. Nyang geujak kheun mumè. Nyang geujak u Langsa pih geumè, u Kuala Simpang pih geumè, trok bak WC geumè, hantom keubah ilmu. Meunyoe na ureueng agam jipeugah, "Alah, buet mumè nyan paléng na hék." Meunyoe geupeugah hana hék, neucok batèe teumupéh, neuikat bak pruet. Lé neuikat ngon karét, neujak-jak keu inan mantong jalur dua. Meunyoe han teuthèt lidah, neukoh jaroe lôn. Teuthèt lidah. Meunyoe ka lahé u luwa mantong, meunyoe ureueng inong neukalon kiban geutinggu, nyan. Rot noe Teungku. Gampông mangat nyoe, jeuet di GAM di nyan, ubé raya agak. Ubé raya agak, 2 thon kan, ubé raya. Tapi, Teungku. Ci keuneuk yue bak ureueng kan? Nyan na Teungku, hana. Paléng-paléng Teungku sagai kan, keunoe likot Ilham. Ka ék kok kan? Ék. Aneuk geuék kira-kira di Teugam nyan na perjalanan na kira-kira 500 meter, trok geuék. Ka jak keudroe, na hana ka meter mah. Nah, nyan ureueng ék, hana geubri keukuatan Allah hana. Ureueng inong buka keukuatan. Nyan lagèe nyan keuh ureueng inong jameun nyan teuingat, ureueng inong jameun teuga-teuga jameun. Ureueng inong jinoe hana that teuga-teuga lé, pakon? Karena ureueng inong jinoe hana that hék lé. Ureueng inong jinoe watèe geumagun ngon peue? Ngon kompor gas. Dabeuh ngon peue pih? Ngon blender. Breuh ngon peue giléng? Ngon peue breuh. Nyan kan? Ié ngon peue geucok? Ngon buka kran. Seumeurah ngon peue? Ngon meusén. Nèk geutanyoe mi, nèk geutanyoe, bèk tapeugah ma. Nèk geutanyoe, lumpu-lumpu payah geukeureuja. Meuseu cuntoh hawa geukeumbeureukeun hana breuh lé rumoh, payah geumuntèe. Nan turi muntèe, jingki. Sidroe duek likot, sidroe jungkang, sidroe jungkang top, sidroe jungkang gula. Artinya ié ureueng jameun mon ka lam rumoh, pajan rumoh, pajan mon lam rumoh, baroesa, ada damai. Nyan jameun beuna na ié deh mon. Jak cok ié ngon rom puwoe keunoe rumoh. Meudineuk harôh. Ci neuyue keu bak dara jih na. Neuyue tiga. Nyan meunyoe kon rom soe rumoh, ci neuyue. Rom soe puwoe rumoh. Aneh doa lé. Artinya nyang keujeuet ureueng inong jameun teuga-teuga aneuk mi, ha. Aneuk mantong geujara-jara ureueng jameun paleng nit aneuk lapan boh. Lapan boh aneuk. Ureueng inong jinoe na lapan boh. Hana. Gohlom meukawen ka peugah MOU. MOU nyan Memorandum of Understanding, kesepakatan bersama. Nya, dua boh. Dua boh aneuk. Nyang meunan juga. Meutuléh lam bak simpang jalan tu. Hai abu, neutamong KB, umi beuseunang até. Tamong tu, dua boh aneuk, dua boh ding. Saboh agam, saboh inong. Saboh rot lamon, saboh itak nyan dia KB. Nyang keujeuet hanjeuet nyan, hanjeuet reng-reng nyan. Bina aju. Kecuali memang dua boh umi. Bèk tamong-tamong KB nyan peuteh bèk haba tu. Payah neupaga ata awai. Cukup jai, geutanyoe meuninggai lam konflik. Kok jai ureueng meuninggai lam konflik, nya kan? Ha, nyan meuninggai lam tsunami cukup jai. Nyang keujeuet jinoe payah paga. Payah paga. Nya, beuna aneuk inoe paléng buet dan nam boh sapo. Nya ni kan, lima, nam boh sapo beuna aneuk. Ilôn dan aneuk lagèe nyoe, limong ika. Ha. Bèk neupiké tuha that tu, hana, hana tuha that, leumah buet, buet hék that, buet di uroe kan, nyang ramè-ramè bri nyang jijik itam tu. Ha, ma. Ilôn limong ika. Ha, aku baru 42 thôn 6 buleuen. Ha, ni kan, ka lalu baru, baru na nyang lapan kawan itu dia. Boh pane. Nya, nyang keujeuet nyan bèk rem-rem jih. Meuseu lakoe dekat tuha, ka na umu meuseu 70 kan? Hana meudaleh jih umu 70 nyan. Ha, raéh jih lom, useuha lom, beuna lom. Uji na hima beutôi action. Ye. Nah, nah. Qada dawa. Kok teunang tanyoe mi meunyoe ramè aneuk. Watèe sakét jipée binoe saboh. Binoe saboh jipée. Meunyoe droe hana aneuk saboh binoe. Watèe sakét masa jipée, nyoe kon ahli ilmu. Engka kon buet. Ah, lagèe nyan jih. Nyang keujeuet ureueng inong jameun kok jai-jai aneuk. Na nyang 16 boh aneuk tu. 16 boh, 12 boh, rata-rata nyan teuga ureueng inong jameun. Ureueng agam teuga, ureueng inong teuga jameun. Nya kan? Artinya ureueng inong jameun watèe keuneuk péh dabeuh, ngon peue geupéh? Ngon batèe kan? Ngon batèe. Nya hai geupéh. Geucok cabe, geucok bawang segala macam sang. Geupéh tu nya hai. Aneuk, aneuk, meunan cara geupéh. Su, su, su. Nyan geutiba olahraga ni. Nyang keujeuet ureueng inong jameun bulèe geutiek hana. Peue jai jameun udang bulèe geutiek nyan kadang suwom geutiek nyan ban buet, ha? Su, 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 suwom geutiek. Ureueng inong jinoe, sidinyoe jaroe sapo bulèe geutiek. Hana lé meunan, kam dewe geuroi. Sidinyoe jaroe sapo bulèe geutiek nyang ureueng inong jameun jinoe. Hana peugah ni peuriksa. Ilôn trok bak tingkat nyan ka lheueh peuriksa. Sabab ilôn hana peue-peue. Ya. Hana teuga lé nyang keujeuet jinoe lé ureueng inong kon umu 30 ka keunan reumatik, asam urat, urat jeuet keu asam, kolesterol, asam lambung, lambung jeuet keu asam. Hana teupeue-peue peunyakét. Pakon hana lé olahraga. Hana olahraga lé. Ureueng inong ureueng agam jameun hana payah olahraga ureueng inong jameun. Ureueng agam jameun hana payah jak fitnah, hana payah. Ureueng agam jameun itanyong unta saboh-saboh. Nyan keuh, tanyong unta saboh-saboh nyan hana jak pike panyang dia, dia abu-abu jameun nyan, nenek geutanyoe nyan. Geusok ju ija krông, ija krông, di dalam nan teupeu iluweue. Iluweue cak umpang teupông. Keunan iluweue umpang teupông ikat keudè. Ha, meunan. Meutuléh. Nyan iluweue geusok laju, nyang geujak meulasah, nyang geutuléh, nyang geusilak, nyang trok keunoe. Trok keunoe geusilak. Deuh ju nan iluweue cak umpang teupông. Meutuléh bak punggong. Ha, neto. Neto nyan berat bersih 40 kilogram. Bak punggong nyan, ureueng agam nyan watèe geuseumayang. Nyan jinoe ka hana jeuet lé, sabab ka tajak beuet saboh nyan kan. Paléng-paléng ék nyoe lagèe di. Nyoe ureueng nyan ureueng agam jameun. Rata-rata ju meunyoe tui seumayang, beutôi-beutôi jih gaya. Cok jakrong nyan, silak keunoe deuh. Nyan keunan meutuléh bak punggong nyan. Ikalon lé janda kan, neto berat bersih. 40 kilogram, bukan paloe. Hai, jaweueb ureueng di ureueng nyan. Nyang ureueng nyan ureueng agam jameun. Nyan. Ha, dak-dak duek ureueng kupi nyoe ureueng agam jameun kan. Lôn teuingat nyoe. Ija krông geusilak laju keunoe, itu tu'ôt pha-pha di luwa. Nyan bah. Kok teuga-teuga, wéh kan? Ija nyan, ija nyan uta nyan. Wéh, cit ingat keunoe, cit ingat keudéh. Han patéh kan? Ni cijak keudéh di arah lôn, keudéh wéh di wilayah Simpang Ulim, saboh uroe nyoe mantong na ija nyan uta nyan. Teuga-teuga. Hadirin dan hadirat, kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan. Buka, nyang peureulèe ulôn tuan keuneuk peugah, di ureueng agam beuna sayang keu peurumoh. Ya, lagèe lah, bèk tanyoe cinta keu peurumoh pih masa pacaran sagai, nyang na pacaran. Nyan watèe masa pacaran, kok indah mi. Oh, kok indah. Lagèe nyoe contoh lé nyang wéh-wéh bak jalan. Cina nyan. Nyan nyang teungoh meucewek atau teungoh tunangan, cara duek likot honda nan depan rumah. Nyang kumangat tanda nyan teungoh meucewek. Kumangat tanda. Nyang inoe rumah. Oh, Bapak Bupati, Bapak Bupati. Ya, nyan lucu. Nyan teungoh meucewek nyan, teungoh mesra that nyan. Ha, teungoh mesra nyan. Nyan cinta nyang ka meulikat tai kucing rasanya coklat. Cinta sudah bersemi tali sepatu rasanya Indomie. Cekak di dinang nyan, na teupeu beh. Ah, meunan. Ambil dia yang kan. Na jiôh muda bang. Malu jiôh ni, buat roh. Jom. Jom. Ikan na cinta. Nah, jadi dia meunyoe cinta tu, nyoe cinta di keu peurumoh, cinta di keu lakoe, beutôi-beutôi cinta. Biôh keu nyan, hana masalah dia. Nyan, karena beutôi-beutôi cinta. Alèh nyan meunan lheueh meunikah, beutôi. Nah, kira-kira na 6 buleuen lheueh meunikah, ka lé inoe mak. Bak pruet. Nah, inoe mak. Hana beutôi cit bak pruet. Alèh nyan kira-kira ka lahé aneuk, ka lé inoe mak, ka bak pha mak. Mangat ada na jih. Nyoe kira-kira anteuk nyang ka na aneuk limong boh ka lahé cucoe, ka bak ujong thon. Nyoe honda meunan mumat. Nah, meunan mumat. Kok jih leupah angén lom. Nyan nyang parah lom ureueng agam lom. Karena ureueng agam teuga that geuplueng honda, yo geujijôh u yup. Meugeumumat di bak pruet lakoe, hai nyoe geumumat. Hai pun daleh bak pruet lakoe. Ka lheueh nikah, nikah halal. Yo geujijôh u yup meunoe. Kan beutôi ni ureueng agam. Meunoe geupeugah. Keudeh lom, keudeh lom. Mampu droe-droe that. Nyan kejadian na. Na kejadian tiga, lôn peugah. Kejadian bak tutoe keudè beutôi Siblang Guci, bak tutoe Blang Guci di Birék. Nyan ikeue mata lôn. Ilôn ngon awai nyan, ngon moto. Jadi, paih dikeue lôn na sidroe ureueng agam, geupeudieng peurumoh. Rhot peurumoh bak tutoe nyan, tutoe kayèe. Bum rhot. Geujak laju nyan. Cit awai nyan, peugah na debu. Geujak laju peurumoh, ka tijôh nyan. Ikeue lôn. Keudeh hôi. Ah, Abu, lôn ka rhot. Geugisa bagah-bagah, ka geupeugah peurumoh ngon debu tu. Ikah na. Jadi mak tukon dia. Kan kamu mak tukon, ka lunah jadi mak. Buka beudôh laju, bagah-bagah dakwa, kawa bukan hana ka éh na. Nyan ban model. Ya kan? Nyan watèe ka lheueh meukawen nyan, ka na aneuk dua boh, lhèe boh, peuet boh, ka na cucoe lagèe nyan, sayang lé dak gurèe nyan. Nyan ladôm ureueng agam geujak keudè sama-sama. Teugoe sidroe. Pura-pura tuwoe. Pandai-pandai droeneuh. Lalè geuh laén guna, meutuwoe di keu peurumoh. Hana ubat, payah rupiah. Boka. Nyan adalah ureueng agam beubeutôi-beutôi cinta dan sayang keu peurumoh. Bèk watèe meucewek mantong. Nyan nyoe masa meucewek ilôn lôn kalon kan. Nyan meunoe mumat. Jak di bak pesta gob nyang undangan tan. Di rinong nyan na undangan, nyang na undangan di gam nyan, di gam nyan. Nyan mé di malèe memang tan. Trok keudeh mi dan ayah meutuah. Meusireuek ngon keulét that. Iluweue neuyak beureugon, iluweue neupatéh lheueh keutat, kira keudroe. Nyan tabalek watèe lheueh iluweue keutat bajèe pas, ya. Nyang tabalek u ateueh keudeh, aki u yup, aki u ateueh, ulèe u yup, peuséh lagèe gob su. Nyang keubai thon lagèe duek Barbie. Ka? Nyang bai duek. Aneuk nyan neukira keudroe nyan, nyan neukira keudroe, nyan lôn kira, lôn hai kira. Ka? Aneuk bom reubah. Reubah meuteureueng keuneuk keunan. Kan geupeubeudoh peurumoh geuh. Ha, meunan. Nyan bak geumè peurumoh geuh. Kan geupeubeudoh peurumoh geuh. Peue geukheun bak peurumoh geuh? Ikah sibuka. Ka ka-eu inoe kulét pisang, keunan ka tajô. Nanti ka lagèe nyan kajak. Nyang meunyoe cewek reubah, bom reubah kan. Tumpang agam, tumpang keuieng lé ureueng agam, tumpang keuieng. Sot diet kulét pisang nyoe. Nyoe kuteumé awak diet, pisang, pisang, biji-biji air merah jadi. Begitu, begitu, cewek dah, ngomong cewek. Ya, benar. Begitu. Nyan bah, meunan lheueh meukawen, pun teutu keu peurumoh. Nikah muda, bak ma kon muda, hana geubuet nyan. Nyan keujeuet tanyoe ureueng agam, ho ureueng agam. Cukup hék tu. Nyan, meunyoe hana tatu'oh timang peurumoh, hana tatu'oh cinta dan sayang keu peurumoh tu, nyoe hai tapeuna peurumoh tu. 5 buleuen ka gadôh lé peurumoh saboh, meukawen laén lom, gadôh lom, saboh-saboh tu. Nyan, payah peutimang beugöt that. Nyan tapeutimang peurumoh neupatéh, neupatéh. Kadang-kadang lagèe tanyoe peutimang po cut di barat ngon po cut di timu nah. Watèe lakèe manok kunèng ka kon, nyan lakèe manok putéh pih kon cit, tajok manok lam gapue pih kon cit. Peue-peue nyang tabi, lheueh buet manok uteuen kon pih. Kon cit. Hai deh. Sabab ureueng inong kan macam-macam tabiat. Na teuingat tabiat, nyoe peugah tabiat ureueng inong nyoe. Na ureueng inong kon tabiat uleue. Tabiat uleue. Na ureueng inong tabiat kuda. Na ureueng inong tabiat asèe. Na ureueng inong tabiat mie. Na ureueng inong tabiat kaméng. Na ureueng inong tabiat tikôh. Le tabiat nyan. Meunyoe roh ureueng inong tateumé tanyoe tabiat tikôh, neupatéh. Nyan teungoh-teungoh di tanyoe cot boh idong langèt, ijih sasaran bak tompék geutanyoe. Nyan, nyan ureueng inong tabiat tikôh, nyan péng ada tujoh ngon 50. Ya geuh ada. Kalau teungoh that, eh? Ibuka di nangkeuh icok ju ôn 75 ribèe. Iplueng ju. Nyan mi ada tanyong kan? Nak péng dong na lé 75. Na ada cok kata. Pane na cok lôn, ban cara na tudoh-tudoh lôn. Na bukti. Bukti dah cok. Pane bukti nyang deungoe-deungoe. Nyan ureueng inong tabiat tikôh, galak that ceumeucue, sulet. Gak. Alèh nyan na ureueng inong kon tabiat, peue lom, tabiat mie. Nyan ureueng inong nyang tabiat mie teunyèh. Teunyèh, hana kuat mayang, teuka woe geutanyoe, limintô-intô geutanyoe. Nyan raseuki nyan. Limintô nyan ék kok tu. Yue mè keudéh umon, mè geutanyoe nyan, yue mè lam boh ubi, mè. Alèh peuji peugah geutanyoe lagèe becak. Nyan ureueng inong tabiat mie. Hanya watèe duek deuek mayang lé, cukéh lé inoe, cukéh lé, hai depan cukéh lé. Kadang-kadang geutanyoe teungoh-teungoh tamè honda kan, ta-eu meuti ada pihak inong laén sigoe-goe, cucu nyan. Kau jangan eu sawa, eu sawa sabé ukeue na. Na sabé ukeue. Dia padahai ta-eu kon pihak inong laén, ta-eu, inong ta-eu, ho dia sabé. Anjing, anjing, meunan tu. Asai ka meuleusét bak mata, deh, deh, deh. Pokok jih, tanyoe watèe tabuka bajèe, ka habéh mirah glé buet. Nyan ureueng inong nyan. Nyan kenyèh. Gak siang ureueng inong nyan. Kuat mayang. Nyan ureueng inong, nyan kuat khém lom. Nah, ka, nyan bèrèh. Tapi meunyoe brat that nyan, ada tu. Kan? Anu nyan na ureueng inong tabiat kuda. Nyan ureueng inong meunyoe tabiat kuda, nyan duek aja toto nyan. Idio. Ata tadah dalam haba biu na. Iban lé roh ni. Idio memang idio. Idio. Nyan tabiat kuda. Galak that teumipah. Nyan cok bada, cok pilihan bada ka meujaroe. Ngon ujoe aki na. Ngon aki tarék, tarék, sat, tarék. Nyan ureueng inong tabiat, tabiat kuda. Idio teumipah. Nah, ka. Deungoe-deungoe dada dia pum lé bak pungo di jipak kan. Nyan tabiat kuda. Nah, ureueng inong kan. Tabiat pulo. Pulo ni. Tabiat kaméng. Nyan meunyoe ureueng inong tabiat kaméng, nah, nyan kok seutia ureueng nyan. Beutôi. Nah, neukalon kaméng. Ihôi di aneuk embek, embek, ihôi ka. Jak seutôt di ma. Hana meurok, ban buet jak seutôt, aneuk jih ka gadôh, nyang na di deungoe su. Aneuk éh nyan, jak seutôt. Dudoe jiplueng, di aneuk jiplueng, cara jih embek, embek, itu kan. Trok keunan langsung jibak mong sasaran. Ka grah, kana hék that jak seutôt ma. Di ma kaméng meutuwah nyan, aki-aki buet u langét. Demi aneuk, kok seutia kan? Aki-aki kok. Watèe bi mong aneuk, bi di aneuk. Iro demi watèe neubi di aneuk dan neubi aki u langét. Bèk ni apa, hi kaméng. Kaméng nyan cukup teuingat jih, cukup mudah jih jiingat jasa geutanyoe. Nyan meunan, miseue contoh neukalon. Neugeusuk, neugeusuk, neugeusuk. Nyan jak teutap nyoe jih. Miseue beungoh ka neubi kilét pisang, singoh beungoh pih neubi kilét pisang. Tang nyan tapi jih teh meusigoe minggu, nyan jak teutap. Nyan meunan neuwoe keu Jawa Barat jak teutap. Ya. Nyan ban seutia keunoe. Nyan, mudah-mudahan ureuëng gampông nyoe, ureuëng-ureuëng inong lam gampông nyoe mandum, tameulakée bak Allah, beulagée kaméng mandum. Hai, maksud jih beulagée model kaméng, göt akai. Nah, hai kon göt akai, nyan akai, göt tabiang. Ka. Aneuk nyan lom na ureuëng inong tabiat keubeue. Nyan deungoe peugah tabiat keubeue. Ureuëng inong meunyoe tabiat keubeue, nyan gobnyan jeumot luar biasa, peue jeumot? Kon lakoe mantong keureuja, peue rumoh keureuja. Nyan, meunan. Sama-sama keureuja. Hai geuduek rumoh gobnyan. Aneuk nyan meunyoe geubi lakoe leupah u laôt, dan dang woe lakoe i laôt, ibi pula japli keu laôt. Pula japli keu rumoh, pula reuteuek, pula bayam, peue nyang jeuet laén na. Aneuk nyan tajak keudeh u likot, ideh ka na bak ubi ideh, meusiteungoh ranté, geucatok, geupula. Nyan ureuëng inong tabiat keubeue jeumot. Nyan jeumot. Jadi teuingat keulaju dang-dang geuwoe lakoe, kadang geuwoe lakoe sapeue tan, ka na bak japli, ka na boh, ha, nyan na boh asam teundi, geuprek-prek bak geutanyoe, geubi lé keu suami lé nyang teucinta bunoe. Keu lakoe geuh, sayang that lakoe hék woe keureuja hana bu, hana teuma bu. Nyan ureuëng inong tabiat keubeue. Tapi na keukurangan nyan, kuto lagée keubeue. Kuto lagée keubeue, na neukalon keubeue, pai éh keubeue, lam kubah éh. Nyan ureuëng inong nyang tabiat keubeue, bék geutiek, bék phong, bék thong, bék banga. Kuto. Nyan éh lam broh nyan. Aneuk nyan meunyoe tajok péng 100 ribée, tajok bloe beudak, hana ibloe beudak ai. Ya, tajok nyang hana bloe beudak, hai ku bloe beudak, ilôn péng nyan 100 ribée kukubah keu aneuk, keu jajan aneuk. Kadang sangking-sangking droeneuh woe lôn hana péng, ka glah keu rukon. Nyan tabiat keubeue. Göt-göt, tapi kureueng göt di kuto. Éh dalam broh jih nyan. Nyang habéh parah mi dan ayah meutuah, tabiat uleue. Nyan cukup hék tu ureuëng inong tabiat uleue. Ureuëng inong meunyoe tabiat uleue, aleuh beu-o seuiek. Hai muphom seuiek meunoe, aleuh beu-o geuéh nan seuiek hana jak tho geuéh rumoh nyan. Neukalon uleue that. Di uleue that meutuwah nyan atau uleue teudong, kon jih segala macam uleue, nyan asai teumeung cangguek saboh, éh jih. Nyang uleue that. Uleue that nyang teumeung cangguek saboh, langsong éh, dah beudôh. Pajan beudôh, dan ka duek ilok. Meunan cit ureueng inong. Ureueng inong meunyoe tabiat uleue, bak duek hai beudôh. Pajoh bu cara éh, pajoh kuéh cara éh. Hana nyang ban geuwoe lakoe nyang geubri saleuem hana beudôh, ha. Meusé geupuwoe eungkôt teungoh malam, geukheun, "Ma sigam nyoe na lôn puwoe eungkôt, pat na 3 kilo." Ah, tiep peusieng siat, geudoe peurumoh hana that jan poh-poh 3 malam peusieng eungkôt, peusieng keudroe nyoe. Nyang nyoe ureueng inong tabiat uleue. Hai kiban bèk tapeusieng nyoe, nyoe eungkôt brok eunteuk. Leupah soe lam kulkas ju lôn teungoh that nyoe. Nyan tabiat uleue. Hana nyang meunyoe digeudi sakét ék teungoh malam hana WC lam rumoh ka. Nyan hana sapeue pih atoh laju. Nah, itu na keujadian singoh lam komplek. Lam komplek. Jadi lam komplek kan hana jeuet toh ék, beureukeun kan payah teubiet u luwa, meunyoe toh ék, hai WC ureueng Aceh lam komplek nyoe gohlom damé. Rata-rata kon WC teubang tu. Saboh-saboh nyang na WC u luwa. Pajan le rumoh WC lam rumoh kon lheueh damé. Jadi na sidroe ureueng sakét ék geupoh 3 malam. Ban sakét ék geuhôi di lakoe, ayah sigam, geuhôi peurumoh, ma sigam, ma sigam. Ilôn sakét ék keu nyoe. Meuri nyang peurumoh hana geutoe-toe. Geuhôi lom, ma sigam ilôn sakét ék keu. Ka peungon that lôn sakét ék, pat toh ék u luwa. Kon geubeudôh, nyan ban geubeudôh. Geucunggok laju meunan, lagèe uleue, na uleue. Uleue, uleue lham nyang dikeudi ka troh lé jeumeung cangguek saboh cit nyan peugoe that uleue lham. Cit peugoe. Sak neupeugoe kan? Uleue. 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 Nan doa dua. Nah. Nyang na dua. Nyang dua. Nyang meunyoe toe langsong icatok. Hana puna dua uleue troh. Ureueng inong troh pih lagèe nyan cit. Ureueng inong teungeut pih lagèe nyan cit meunyoe tabiat uleue. Cit peugoe. Tahôi meunan, ma tiga. Ma tiga. Oke, kuat peungon dah. Siap tengok. Puah, tengok. Peugöt idroe watèe uroe pajoh nyoe pajoh jih, meuteumeung boh meuria, boh meuria neupajoh, meuteumeung dugok, dugok neupajoh, meuteumeung kulak, kulak neupajoh, meuteumeung es teler, es teler neupeudoh lam pruet, malam meusakét teuh ék, jak peugoe teuh gob, that jan bak bunoe. Nyak toh droe. Sampai pèh tu. Aku di ureueng agam hana jeuet that karat lé, karena pernah keumah muka gara-gara sakét, sakét ék boh 3 malam. Hai geupike lé mi dan nyang meutuwah, sakét laju jeuet meubaca mantra. Peue geukheun? Nyoe ulèe, nyoe punggong, nyoe ulèe, nyoe punggong. Leubeh sakét lé. Nyoe ulèe, nyoe punggong, nyoe ulèe, ngon punggong, nyoe punggong, nyoe ulèe. Rupanya meutamah geukheun nyan meutamah iweng pruet. Aleuh buet meugeucok teuk plastik ijo saboh meugeutôh keunan plastik. Peunoh plastik. Lhèe dua uroe hana geutôh èk. Aleuh geutôh lam plastik nyan, meupikiran dia hok kumè èk nyan. Meunyoe pulhak bak bintéh, takot awai beudôh aneuk miet teungoh kira kuéh bajoe. Hok kumè. Aleuh buet meugeucok teuk geunak weng. Geunak weng rot pintoe, geubuka pintoe jeuet geunak weng, geunak pupo, hai po, hai po. Keubeutulan malam nyan teuntra pih teungoh teujak wagang. Ya teujak wagang patroli, seutôt keunoe, seutôt keudeh, kali kheun lé komandan teuntra bak aneuk buah. Nyoe kupeugah bak awak droe keuh, ilôn Aceh nyoe ka lheueh lôn baca seujarah kheun komandan teuntra. Aceh nyoe jangankan ureueng Aceh, tanoh Aceh mantong keuramat. Nyoe bèk macam-macam tajak keunoe Aceh nyoe. Jangankan taneuk peubuet nyang kon-kon, meuniet nyang kon-kon han jeuet di tanoh Aceh nyoe. Keuramat Aceh nyoe. Beutôi lagèe jih peugah, memang beutôi. Tanoh Aceh jameun nyoe keuramat. Bèk tapeugah ureueng Aceh, tanoh keuramat. Na bukti ni, Bu? Na. Keuramat tanoh Aceh. Ka. Mulia tanoh Aceh. Capli jameun hana payah pula mi capli beuet. Bak po-po beureuju, itoh èk, itoh èk. Timoh bak capli, ubé mimbar nyoe ureueng. Na deungoe bak capli nyan? Hana payah pula nyan. Saboh gampông, he, baju. Ci keu jinoe nyak pula bak capli. 3 minggu langsung keureuteng. Itamong po keunan lam lampôh, alah hana ikheun lé capli nyan. Peue tueng muka nyan. Hana payah tamong salon lé, keureuteng keudroe iko. Pakon? Kareuna kai peukuto lé ureueng Aceh bunoe. Nyoe jameun tanoh Aceh keuramat ni dan ayah meutuah. Keuramat. Aneuk nyan pulang ulama-ulama Aceh, ureueng-ureueng Aceh nyan keuramat mandum. Nyan Abu Syik Tanoh Abèe, dan lakèe beuluwah kubu. Kiban keuramat Abu Syik Tanoh Abèe? Bak leubue geucang, geuisyarat geucang bak leubue, geuisyarat geucang kafé. Maté kafé, saboh-saboh. Beureutoh maté kafé. Nyan geucang bak leubue, nyan ban keuramat ureueng Aceh. Ulama geutanyoe. Aneuk nyan keuramat lom Abu Syik Tanoh Abèe, ka. Nyan itiek bom lé Belanda, geudrop. Itiek bom, bom. Igeulawa bom lé Belanda, wiup, pum, brup, geudrop. Lheueh geudrop bom, hana beutôi. Geuhôi Belanda, Belanda keunoe lé. Cok bom nyoe puwoe keumahan. Geujok pulang keu Belanda. Nyan keuh ka dimuseumkan di Belanda bom nyang hana beureutoh nyan. Nyan ban keuramat ureueng Aceh. Abu Ibrahim Waila. Abu Ibrahim Waila geupet mata tumbôh wara. Jak seumayang jamaah keudeh wara. Itanyoe tapet mata meugroh-groh deungoe. Ya kan? Keuramat Aceh. Kok jai ureueng keuramat inoe di Aceh. Ileumèe macam model di Aceh, bahkan trok bak Cina jak cok ileumèe keunoe Aceh. Nyoe meurunoe. Ileumèe peungobatan, ileumèe nyoe, ileumèe jih, bandum ileumèe, i Aceh nyoe. Keuramat that tanoh Aceh, ipeugah lé komandan teuntra nyan. Maka, trok keunoe Aceh, jangankan keuneuk peubuet nyang kon-kon, ha, meuniet nyang kon-kon han jeuet. Na ka deungoe? Na. Ijak. Ijak, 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 ijak. Bak ijak, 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 ijak. Alheuh nyan ijak, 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 bak ijak, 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 di apa nyan duek-duek meunoe. Duek, syok. Komandan teuntra itu, aneuk buah itu, ada tiap agak. Duek. Meugeupeupo tu. Oi, oi, oi. Keubeutulan di ék nyan pih keunan bak muka teuntra itu. Peunoh muka. Kan ka peunoh ék bak muka. Itanyong lé aneuk buah bak bos, "Ada apa, Bos?" Iseuôt lé bos, "Peue ada, ada apa? Nyoe hana meuteupue. Ini meusain sa habéh tu bèe cukup gawat. Lagèe bèe boh jengkol lé." Meujak kalon lé aneuk buah, dipeuriksa bai cit lé, sak icok. Geukheun lé aneuk buah, "Tai, Bos." Hanya bahasa Aceh kan, "Ék, Bos." Ék rupanya bak muka, di komandan teuntra nyan hana teuingat di Aceh na WC terbang, hana teuingat. Sabab di Jakarta hana teuingat. Kan? Iteubiet su langsung lé komandan teuntra malam nyan. Nyan, nyan barang Indonesia peugah, lôn peugah baroe Aceh. Nyan, kan nyang ka patéh lagèe lôn peugah, kiban keuramat tanoh Aceh. Kiban keuramat ureueng Aceh, kalau ék mantong dari langèt tu. Padahai kon WC terbang ureueng Aceh. Boh kami dan ayah meutuah nyang peureulèe lôn tuan keuneuk peugah, nyan ban tabiat ureueng inong meunyoe tabiat ulèe. Beu. Hadirin dan hadirat, kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan. Boh ka. Nyan beuna bak geutanyoe, yaitu sifat tawadhu. Artinya, saling menghargai, saling mencintai, saling menyayangi, saling merindukan, nyan beuna lam rumoh tangga. Selanjutnya, taterapkan lam masyarakat. Meunyoe lam rumoh tangga geutanyoe aman damai ngon peurumoh ngon aneuk, insya Allah lam masyarakat juga akan aman. Bék gara-gara saboh manok gob ijak u rumoh geutanyoe, jeuet paké ngon ureuëng nyan hana peugah-peugah haba, meuminggu-minggu, bahkan meubuleuen. Tidak dibenarkan lam Islam. Hanjeuet meunan. Na nyang ladôm habéh parah mi dan ayah meutuwah, han khém ngon hana peugah haba, beudôh jak bak dukon. Ka bak dukon geujak. Tangkeng brat that beungéh tu. Geujak bak dukon, geujak beukeunong, ngon sakét. Geumé boh kruet, geumé kacang kipang, geumé minyeuk pambo, geumé keuminyan putéh. Trok keudeh meujia lôn di dukon. Ikheun lé ureuëng nyan hai dukon. Neupeukeunong that apa jih that beusakét lam lika nyang beumeutôn-thôn nyan. Cukôp sakét até tu. Sakét that até tu, ikheun beudôh. Meujimubuet di dukon, meujitot di keumulian. Meunan jitot keumulian jiayun tu. Ôn jigré-gré pucôk labué laôt mega. Kaék u langét ka trôn u bumoe, kubi sikrek sabon manoe, kupeuduek yub tutoe raya. Sakét di ureuëng nyan meuthôn-thôn lam lika nyan. Lipéh sampoe meuninggai. Nyan di ureuëng nyan tamong syeuruga, di apa dak nyan tamong nuraka. Nyan nyang buet. Bah han peudeh droeneuh, uroe nyoe mantong na ileumèe diri, han peudeh. Kok jai dah? Kok jai dah? Meunyo hana ileumèe diri, hana ayat Quran. Nabi Musa keunong deh, mana ubat? Duda. Nabi Muhammad keunong deh, salah saboh asbabun nuzul, yaitu surat Al-Falaq, Qul a'udzu birabbil falaq, nyan Nabi Muhammad keunong deh masa nyan. Geupeubat lé malaikat Jibril, geupeutreun di ayat nyan, nyan ayat nyan geupeubat Nabi Muhammad puléh. Masa Nabi Ibrahim dok, watèe itiek lé kafé Namrud lam nyan. Lam apui. Kan deh cit. Ya, maka hadirin dan hadirat, kaum mak dan kaum ayah yang berbahagia. Nyan buet nyang keubu nyan. Nyang keujeuet geutanyoe hana ditamong. Hanjeuet sombong, hanjeuet dengki geutanyoe, hanjeuet angkuh geutanyoe udép lam masyarakat. Hanjeuet takabur. Bèk na peunyakét dengki lam até teuh. Dengki nyan kan arti jih seunang orang lain susah, susah orang lain seunang. Gob bloe kipah angén, geutanyoe hugom. Gob bloe kulkas, geutanyoe ka sijuek suweuem di rumoh. Gob bloe Pajero Sport, geutanyoe payah kuplueng rumoh sakét, jak sak jarom, opname. 2 buleuen keumudian, timang ikeue rumoh, dipeugöt rumoh seurang nyoe dua tingkat, langsong meusu peunguman di meulasah, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un," meuninggai. Nyan peunyakét SOS nyan. Kiban cit, watèe takalon nyang man gob bitu-bitu, "Alhamdulillah ya Allah, ureueng nyan ka seunang, hana payah neubi lôn, neubi lôn ya Allah, beuseunang lagèe ureueng nyan." Tak usah. Alheuh nyan geutanyoe lom lam Islam, han geubi geutanyoe sombong, pakon? Karena sombong nyan kon peunyakét geutanyoe, peunyakét Iblih. Sombong nyan kon milék tanyoe, milék Allah. Allah nyang cocok sombong. Jadi geukheun Allah lam Quran, "Wala tamsyi fil ardi maraha." Jangan engkau bersikap sombong di atas permukaan bumi-Ku ini, kata Allah. Ha, jadi sombong-sombong. Bèk meurasa diri nyoe, gara-gara nyoe na jabatan biôk deuh masyarakat baru tanyoe. Ubeut that-that, bahkan takalon ngon iku mata. Bèk geubiyôk geubi kaya lé Allah, hana yum ureueng gasien. Bèk geubiyôk geubi ganteng lé Allah, hana yum ureueng nyang hana ganteng. Hana ya. Hana cocok sombong mi dan ayah meutuah. Manusia nyoe hana cocok sombong. Pakon? Karena manusia diciptakan oleh Allah dari air yang sangat hina, dari ie mani. Nyo mi. Nyo. Dari ie mani. Dari ie mani diciptakan, cocok dan sombong droe teuh. Ha, kecuali diciptakan dari meuh, dari perak, dari tembaga, nyan hi bacut cocok. Nyoe dari ie mani. Ie nyang paling hina. Walaupun kon najis geude. Mani nyan kon najis mi, sabab meutuléh lam kitab, "Wa kullu ma'i'in kharaja minas sabilaini najisun illa maniyah." Tiep-tiep benda cayée nyang teubiet dari salah satu dua jalan, baik jalan depan atau jalan belakang, meunyoe jalan depan geukheun kubul, jalan belakang geukheun dubur, nyan najis mandum. Illa maniyah, kecuali mani. Mani meunyoe rhot bak jakrong, jeuet seumayang. Meunyoe dikeudi mani meutipék bak droe, jeuet seumayang. Kon najis. Ya, tapi walaupun kon najis, status mani nyan adalah ie nyang cukup hina. Bukti hina mi dan ayah mandua. Neucok ie mani saboh glah, ha, saboh glah ubeut. Neupeuduek sit ikeue-ikeue ureueng, neuyue jép. Neukheun bak ureueng nyan, "Abang, neujép ie mani nyoe saboh tubôk mantong. Lôn bi péng keu droeneuh 2 juta atawa 5 juta." Hai tem jép. Hai tem. Kecuali memang teungoh pungo baru tem jép. Ha. Nyan teungoh pungo atau tuwoe meunan kan? Ha, bak lé-lé buk tamong nyan kalau ibu ja. Ka. Nyan meunan. Nyan paling ingat. Hal nyan nyang keudua, beurukon manusia hana cocok sombong. Manusia lheueh diciptakan lé Allah deungon beuntuk nyang cukup bagus, geubi oleh-oleh nyoe. Neudeungoe, ho nyoe, ha, ho nyoe. Geubi oleh-oleh bacut keu manusia. Keupeue oleh-oleh nyan? Ngon disadari bahwa manusia itu tidak cocok sombong. Nan teupeu putra oleh-oleh nyan. Ék mantong tuboh. Mantong tuboh ék ni. Lam mata, ék mata, ék idong, keumudian ék punyueng, ék caku, ék igoe, ék geuti, tanya ni. Ék puthan, ék jeumeuga. Ya kan? Ék jeumeuga. Meunyoe lam pruet, nyang lam pruet nyoe, nyoe beda tanyong, cit bos ék. Ban saboh tuboh ék. Oi lôn tari that peurumoh, uem peurumoh, pada hakikat uem ék. Ganteng that lakoe na moto Pajero Sport, keupala dinas lom uem lakoe, nyan bak hakikat uem ék. Nyang ék dah uem nyan. Maka manusia han geubri sombong lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan meunan. Tameucroh-croh udeb lam gampông beukompak geutanyoe, udeb lam masyarakat, udeb ngon syedara teuh, udeb ngon teutangga, beulagée tuboh nyang saboh mi. Al-Islamu kal jasadil wahid, Islam itu seperti tubuh yang satu. Kiban muphom tubuh yang satu? Nyan kalon. Ban sakét jaroe uneuen, iboh ubat lé jaroe wie. Sakét jaroe wie, iboh ubat lé jaroe uneuen. Hum, teupèh lagi ngon batée. Ya, mata ikot klik. Mata klik, artinya lidah imusu, imusu seudeh jih. Artinya ié idong iteubiet. Kompak bandum. Bandum kompak. Nyan kalon, kan hana meusigoe piôh saboh uroe meusigoe. Ban sakét gaki, jikheun lé mata, na rasa. Hana. Ikheun lé jaroe, kaboh bak keudroe, na, hana. Kompak. Nyan meunan geutanyoe udeb lam masyarakat. Ya, hadirin dan hadirat, kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan, nyan meunan geutanyoe udeb lam masyarakat. Jadi, tawadhu nyan tatanom nyang pertama lam rumoh tangga, nyang keudua lam masyarakat. Nyan insya Allah, meunyoe beutôi-beutôi tacok contoh Nabi geutanyoe Muhammad, geutanyoe akan bahagia udeb, baik inoe donya dan di akhirat kelak. Hadirin dan hadirat, kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan. Ka. Nyoe jeuem ka poh 11. Ka jeuet leubeh. Ya. Poh padum lam lain. Poh 10, poh 10, poh 10, poh 11. Kiban mi kaseb. Mi kaseb kalau baca doa yu. Mi kaseb. Ha, 15 minit tu, eh? 15 minit tu. Sampai teungoh jeuem tu. Abah lôn jiôh nyoe, ho Widi. Widi Keubiro. Widi Keubiro nyan di balek idong Keubiri. Waron lam sa lam penjara, langsung lam penjara. Nyang habéh gawat peureulak, peureulak tabé, peureulak dapat. Nyan keuparah lagi. Buka. Lôn peugah saboh teuk benda. Akhlak Rasulullah nyang keudua. Nyang kabeh. Dua boh teuk lôn dudoe peugah teuk. Dan meurumpok Singapura teuk. Nyang keudua, mi dan ayah meutuwah, akhlak Nabi Muhammad nyang sangat luar biasa. Na bak Nabi Muhammad, qanaah. Nyang lagèe qanaah peue? Mensyukuri apa yang ada. Merasa cukup atas pemberian Allah. Nabi Muhammad meunyoe geuneuk peudapat harta mi ban saboh donya, gobnyan paleng kaya. Tapi hana. Nabi Muhammad udeb lam rumoh nyang geupeugöt dari ôn kurma bubôh. Dari ôn kurma. Tamé bintéh dari peuleupeuek kurma, tapi udeb ngon peurumoh, peue geukheun bak peurumoh, "Al-baiti jannati," rumahku syurga bagiku. Nyan ban. Nyan na bak Nabi Muhammad, yaitu qanaah, mensyukuri apa yang ada. Geubak nyoe beuna jih. Uroe nyoe geubri raseuki lé Allah keu geutanyoe 100 ribèe. Alhamdulillah ya Allah, ilôn na cit 100 ribèe, igoe 50 meurumpok. Nyan lagèe nyan. Alhamdulillah ya Allah, ilôn na lakoe walaupun capi-capi, igoe lakoe capi atan. Alhamdulillah ya Allah, ilôn na cit Honda Supra 125, igoe ngon jangen ijak. Nyang meunan udeb lam masyarakat, udeb lam rumoh tangga. Qanaah, mensyukuri apa yang ada. Maka Geuyue kalon nikmat dunia mi dan nan ayah meutuah dari ateueh u yup geupeutrön. Dari ateueh u yup. Kiban contoh, bri jijeuet kheun lé ureueng-ureueng nyang ék moto, nyang na moto, "Alhamdulillah ya Allah, ilôn na moto, i gob ngon Honda jak." U yup, kan banyak moto ngon Honda. Nyang jak ngon Honda, "Alhamdulillah ya Allah, ilôn walaupun lôn jak ngon Honda, lancar lam perjalanan." Bagaih trok, i gob ngon itangen iweng. Nyang weng itangen, "Alhamdulillah ya Allah, walaupun lôn weng itangen, ilôn duho trok lôn jak, di gob ngon tapak ijak." Nyang mana? Nyang jak ngon tapak, "Alhamdulillah ya Allah, walaupun lôn jak ngon tapak, mantong sehat neubri oleh Allah." Ureueng laén na nyang ka lumpuh lam tika éh, na nyang ka stroke. Nyang lumpuh, nyang stroke meunan cit, "Alhamdulillah ya Allah, walaupun lumpuh-lumpuh di lôn, walaupun stroke, mantong umu neubri oleh Allah." Ureueng laén na nyang ka maté. Meunan. Nyan di ureueng maté hana geukheun lé, "Alhamdulillah, ka abéh lé na preh." Nan sagai. Nyan meunyo lagèe nyan cara takalon nikmat dunia geutanyoe, baik lam masyarakat atau lam rumoh tangga, sabe-sabe jiteubiet bak lidah geutanyoe, "Alhamdulillah, alhamdulillah, dan alhamdulillah." Hana karu beujeuet lé. Hana peureulèe diapai bak ureueng lôn uroe nyoe hana breueh, hana payah hari. Tinggai jak sagai neubi breueh droe tak geumutang hai moh. Bèk gadoh rata ureueng meurumpok irong cukôp na uroe nyoe raseuki hana irong uroe nyoe. Ada geupeugah hana raseuki, peujeuet bu siuroe lhèe goe. Nyan ka raseuki nyan. Apai susah mantong, hanya apai susah. Berusaha dan berdoa. Nah, apai susah nyan, nyan doa nyan. Susah, susah, susah. Nyan keujeuet nyan sampai maté susah. Nyan lah. Nyan kona mensyukuri peue nyang geubri oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka. Nyoe ka lôn koh nyoe. Nyang keulhèe, beuna bak geutanyoe akhlak Rasulullah, yaitu warak. Kiban warak Rasulullah, geupeulara nyang peurtama sekali peurumoh dan aneuk, geupeulara geutanyoe umat, bèk rhot lam neuraka Jahannam. Nyan Rasulullah. Maka nyan geupeuwajéb ateueh kamoe pimpinan rumoh tangga. Nyoe kamoe sibagai supir ni, ureueng droe sibagai kinéh. Nyan aneuk lam rumoh sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh, atau lapan, nyan ibarat peunumpang. Alèh nyan rumoh nyang tapeugöt, nyan ibarat moto. Maka supir, supir empat, empat kinéh, supir ngon kinéh beukeureuja sama, beukompak. Nyan insya Allah peunumpang nyang na lam moto nyan han rhot lam jurang. Bèk supir saboh macam, di kinéh saboh macam. Di supir teungoh mè-mè moto, iteugom bèk di kinéh, tit, iteugom. Ite nyang supir, peue ka teugom bèk, na ureueng droe, hana. Ureueng ék, hana cit. Maka peue cit ka teugom, teugom bèk, keudroe hana buet bak kubu. Meunyo lagèe nyan model kinéh, nyan juga minggu dua droe bèk hana. Arti jih peue? Ketika di ayah, di lakoe tanyoe, ayah aneuk nyan, geupeugoe aneuk saboh, gang, beudôh nyan nyan saboh. Sehingga jih hana beudôh. Geudulang lom, gam, poh 7 ka beudôh. Lagi peuet nada bacut, karena kalau geuhôi cara gèt-gèt hana beudôh. Dua goe-goe hana beudôh cit. Gam! Lôn thôn ie nyan tu, beudôh bagah. Hai beudôh cit. Beudôh abu, geucok ie saboh droe, geudrom pintoe, brung. Pruet geujok. Geuteumpang ie peurumoh, iron gadoh neuseuet-seuet ie di peurumoh, ateueh aneuk. Daripada neuseuet ateueh aneuk, neuseuet di lôn nyan. Nyan aneuk iron saboh gaséh bak tapak, saboh gaséh bak talak. Geudong lam aneuk. Nyan han berhasil ni dan ayah meutuah. Beukompak. Ya, aneuk nyan, aneuk-aneuk nyang na lam rumoh nyoe, nyoe keuwajiban ateueh kamoe pimpinan rumoh tangga, droeneuh meunan cit. Geujok amanah lé Allah keu kamoe agam, peurtama geubri peurumoh, aneuk nyang geubri aneuk, nyan amanah. Wajéb di kamoe agam jaga ureueng droeneuh beuseulamat daripada neuraka. Bèk tamong lam neuraka, beutamong lam syeuruga. Nyan tugaih geutanyoe. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Ureueng agam pimpinan rumoh tangga. Uroe nyoe ureueng agam, meunyoe hana gèt jaga peurumoh, hana gèt jaga aneuk, nyoe preh nyoe. Han seulamat, tamong lam neuraka. Lam neuraka. Nyoe meusti surah di keudi, na i kamoe nyoe kan, na ureueng agam meusti udép lam donya nyoe geuseumayang beurjamaah meuseujid bak limong boh watèe. Hana geupéh-péh. Ukuran di seumayang wajéb, seumayang sunat lom, kareuna le that seumayang sunat, entang salah, entang sujud keunan, ka bolong, nyan ban teuga seumayang sunat. Bang salah satu, anu nyan geumeuratéb lom, ukuran teuga geumeuratéb, boh sabah nyan keu jadi ashab, nyan ban teuga geumeuratéb. Kan gobnyan singoh geutamong lam syeuruga oleh Allah, meunan maté. Uroe kiamat singoh tamong lam syeuruga. Geupeuriksa lé malaikat uroe kiamat, uroe nan seumayang na nyoe tamong syeuruga. Aneuk geupeuriksa lakoe di tamong syeuruga, geupeuriksa peurumoh teuma. Geuhôi peurumoh geutanyoe, "Sidroe keunoe jak ilée." Geutanyong malaikat, "Na kaseumayang na nyak?" "Hana," malaikat. "Na kapuasa?" "Hana cit." "Na katong aurat?" "Hana cit." "Teuma hana iyue lakoe?" "Hana." "Nyan toh lakoe kah?" Nyang keuh nyang ban tamong syeuruga tanyoe. Geupeugah pengumuman lé malaikat. Pengumuman keupada Teungku Pulan bin Teungku Pulan harab teubiet lam syeuruga. Na ureuëng preh bak pintoe neuraka. Geutanyong di malaikat, "Nyoe peurumoh droe keuh?" "Nyoe, ya malaikat." "Nyoe malaikat. Teuma pakon hana kayue seumayang?" "Na lôn yue." "Pakon hana kayue puasa?" "Na cit." "Pakon hana kayue tong aurat?" "Na cit." Geutanyong bagah-bagah di malaikat bak peurumoh geutanyoe. "Nyan na lôn yue. Pakon ka peugah hana?" Itu di peurumoh geutanyoe bak meutanyan bagah-bagah. Bukon ada malaikat geuyue-yue mantong meugeutampa hana geujeuet tiga. Nyan kan, nyang keujeuet ureuëng inong geutanyoe, watée ka tayue gét-gét tayue hai patéh cit, nyan jeuet cupiet, jeuet tampa. Tapi beunpatéh dalam peugah, meunyoe dari phon meukawen tateungoh bina peurumoh nyan, tapeugah secara kasih sayang, beuleumah leumbut, tapeubiasa, tapeuleumah geutanyoe, tanyoe beujeuet keu barang contoh. Geutanyoe uroe nyoe rata-rata kan carông boh contoh, hai nyoe. Nyoe contoh jih meunoe, contoh jih meunoe. Tapi tanyoe tidak pernah menjadi barang contoh. Ya, tapi meunyoe Nabi Muhammad kan jarang boh contoh. Dan memang Nabi Muhammad jeuet keu contoh. Suri teuladan. Jadi, tanyoe tapeuleumah bak ureuëng inong, tameuratéb, tapeuleumah bak ureuëng inong seumayang sunat, tapeuleumah bak ureuëng inong jak meuseujid. Ya, ureuëng inong nyan teupeungaroh jih. Nyang ngon tuhu tanyoe bunoe. Hana payah tampa, ya. Ya, meunan. Lagée nyan bidan, bahkan uroe nyoe kadang-kadang kon ureuëng agam tampa peurumoh, peurumoh tampa ureuëng agam. Karena di ureuëng agam suboh geubeudôh seumayang suboh poh 10 meungoh. Hai malam jak main cing keudroe bak ureuëng kupi atau geujak duek bak kafe 2 poh 2. Nyan seumayang suboh. Poh 7 hingga na nyang poh 10. Nyan ni dalam meunan cit aneuk. Nyoe aneuk leubeh-leubeh aneuk dara. Nyoe akhé masa mi lôn peuingat, aneuk dara neujaga i rumoh. Watée ka rayeuk tamat SD neuajok bak dayah. Oi lôn mi peureulée aneuk mi beujak sikula. Mi jak dayah nyan na jak sikula. Hana geucam sikula nyan, dan mikir hareuem jak sikula hana. Barô hareuem jak sikula nan nyoe. Rumoh sikula hana peurunoe ileumé fikih, hana peurunoe tauhid, hana peurunoe tasawuf. Ipeurunoe matematika, sagai fisika, biologi, my name is my name. Because and the less ipeurunoe inan. Hanya beureukeun selek khen full klen jol keulibol ipeurunoe. Hai tuléh keu pangkai pinjai keu laba. Nyan mantong ipeurunoe. Hana ipeubuet, hana nyan di aneuk meutuwah nyan ijak sikula tok, hana ijak beuet. Ya, 15 thon, 12 thon jak sikula tamat SMA, jangankan ituri Allah, meudroe hana ituri. Artinya, watée jibaca doa malam junub, nawaitu shauma ghadin an adai jibaca. Nyan barô hareuem jak sikula. Nyan, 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 oh, beurah. Tapi ureuëng nyoe meunyoe na jak beuet dan na jak sikula, jak sikula na jak beuet pih na. Nyan hareuem. Bu beuleuleung eungkôt beucut-cut, ileumé donya pih beuna, ileumé akhirat beubrat teuduek-duek. Pakon beuleubeh brat ileumé akhirat ngon ileumé donya? Karena udeb di nanggroe akhirat kekal baqa. Wal akhiratu khairu wa abqa. Akhirat nyan leubeh gét daripada dunia, akhirat nyan udeb tanyoe kekal baqa. Jadi, on, bèk wék-wék ni, wék-wék rata sagoe di teupông, tipék-tipék di keu honda agam tu. Nyan uroe Minggu nyan ka cit ka trok agam rumoh. Ngon Honda King nyan. Nyan Honda King pih Honda King ka meuplah keuneuk pot lé tujoh pat ka meuplah. Ban jipeudeb Honda jih jaga aneuk gob saboh gampông. Bum, peudeb. Buka rumoh. Inék teungoh geutampoh brôk meunan teukeujot. Teukeujot, teukeujot su inék, "Dara, dara, manoe laju abang geukato." Nyan inék budok, ada jeuet keu lampu teurengga tadi. Ka tuha na thèe droe. Nyan siuroe sibeulom uroe Minggu, uroe Sabtu nyan, kan awai, awai, bijak. Ah, dari umai. Biru bijak dari umai. Nah, dia meuduo tabu. Hai ayah inong nyan. Abu keu na nyan. Geukheun lé Abu, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Hai nyan pun duek-duek that ku peugah. Meunoe Abu. Di dara geutanyoe kan. Singoh kan uroe Minggu ilakée jamé siat. Hôi jak. Hai keunan ujong blang rumoh keunan. Ngon soe jak? Hai ngon sigam patok blah na. Teuma ék jeuet baroe. Hanjeuet, hanjeuet. Pane jeuet. Peue pane jeuet, peue tapeugah ikai gata ngon tuan pu ka meurambui gata. Nyang keuneuk gadoh, hana jak beuet. Ya kan? Hanjeuet, hanjeuet. Nyang kon-kon buet jak-jak ngon agam pané jeuet meunan malée nèk-nèk lôn. Nah, buet. Hai bu, bah jak deh. Jak bunoe ka taleueng ngon jak rayu lakoe teuma. Bah jak deh deungon buat. Hanjeuet. Abu, Nabi judeh tiga, tiga dok. Ya, bèk tiga that ka peugah haba ka. Lôn nyoe supir nyoe, gata kinéh, pihak ka patéh haba supir, kupeucat kinéh-kinéh. Nyak. Amblek-blek mata. Bidi peucat kinéh, kinéh peucat. Beukoi peucat dia. Dia buat geukheun di peurumoh geuteumalée aneuk, geuteumalée lakoe geukheun aneuk. Geuteumpang keu nyang di peurumoh. Lantong keudroe dan pèk-pèk ureueng nyan geuteumpang keu nyang. Geutunyok di lakoe. Alah! Geukheun lakoe. Hana peusoe, hana thèe keudroe, hana teungoh keuuntông. Ija nyoe kiban lé ureueng jih dua teuh. Lam bak pisang neupeuglông kèe. Ayu ka trok, di penjara mu mak sek-sek lagèe su nyang mabök, di bit su lateh. Rupanya abi dan mami kencang juga ya. Rupanya abai ma ya lagèe begitu trok. Aleuh buet kan di abu sek brat malèe, kan beutôi. Ya thui dua kan. Hana geulakèe idin ka rot pintoe geuteubiet, ka na rot pintoe, bak pintoe na teuduek-duek peurumoh ngon aneuk. Rot jih nyan geulok. Geujak keudéh bak ureueng kupi ka. Meugeupèh di meja tiga. Kaboh kupi lôn saboh. Hei, boh kupi saboh. Bèk kaboh saka beuh. Jadi peue cit kaboh, sira kaboh. Peue nyang mana? Bèk lé that kupeugah kukhong tipèe nyoe lom muka. Beungèh ngon peurumoh jak boh brôk ureueng kupi. Kacok rukok undang garam mirah dua bak, timphan dua boh, péng kapé bata barô alias buta. Kali kerja kau buta kau. Kan kan? Hanya bupun dia yang mana? Kan kau uroe Minggu? Nah, uroe Minggu. Beudôh digam nyan puplueng honda cok di sinong nyan di petik. Nah, lakèe di mak, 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 jak lé mak beuh. Dada, dada mak. Nah, jeuet beuseulamat bak kajak, beuseulamat bak kawoe, mak mi saboh bungkôh. Nyan rupanya ma jeuet tu. Nasihat kan, ka trok dua abu, lakèe di abu, abu, jak lé abu beuh. Ha, jak laju hai Hongkong, bak awai kah ngai. Nah, hana geuh jak lé ma, hana geuh na. Jak laju deh. Ka keuh cok aneuk dara geutanyoe, nyoe lôn peugah peungalaman nyoe, hana aneuk dara nyoe jideungoe beugöt. Nah, nyang baik na nyoe atau nyang na bak sagoe bagoe jih. Deungoe beugöt nyoe peungalaman nyang lôn peugah nyoe. Nah, neukalon keujadian bak akhé nyoe. Icok aneuk geutanyoe mi dan nyang meutuah ka reubeuet badan sinong nyan. Nyang penting, 126 kilo. Oh, cukup raya badan. Di sigam nyan lheueh peujuet, nyan kurus keuring lom. Ya kan? Nah, pokoknya bapok-bapok ini jak jaroe. Kan? Nah, namanya ureueng nyan badai sigoe laôt. Jadi, peuduek sinong nyan likot badan meunan iduek, nyang penting. Barang elektronik sinong nyan keunan mandum ureueng, masya Allah. Peutheun di po agam blek-blek aneuk mata. Cukup indah, padahai perjalanan dari Langsa ujong blang lôn teumé ka cukup jauh. Nah, tapi terasa cukup toe lagèe mantong teurimong upaya bujuk jak. Toe dah. Ah, nyan trok keudeh neupeuteh. Peue keujadian trok keudeh, neudeungoe keu beugöt, nyoe kabeh. Trok keudeh neupeuteh ni tamong teuk keunan lam laôt nyan. Lam laôt, ujong blang lôn teumé. Meulangui na. Ngon liwat training meulangui. Kan, tipèk-tipèk, won nyang na. Hana toe jak dam ni, ya. Hana toe jak dam. Nyan jak na dam, geutanyoe keunan. Hana jak gimana? Bukan wak ka jameun nyoe. Nyan jinoe jangankan geutanyoe. Keu ulama jeuet keu. Keu tutob le putra nyang hana ikot. Ya, keu Abu Mudi ni keunan putra nyang hana ikot. Pukul tu ikot. Hana ikot pun roh, meudroe hana ikot ilée nyan. Nyan kheun pukul tu. Nyan beuneupatéh mi dan nyang meutuah. Meunyoe na ureueng nyang jikheun keu ulama, nyan dikhawatirkan maté hana lamah iman. Nyan beuneupatéh. Nyan dikhawatirkan maté hana lamah iman nyan kheun keu ulama. Karena ulama nyan apapun cerita, al-ulama'u habibullah walau kana fasiqun. Ulama nyan kekasih Allah, walaupun fasik dia lalu hana sengaja. Ini nyang meuthon-thon ka peubuet dosa hana tobat. Ini bukan guna. Karena meuninggai beureukeun wafeuet Nabi Muhammad, nyang na geukeubah Al-Quran dan hadis, terakhir geukeubah ulama. Al-ulama'u warasatul anbiya. Jadi bèk caci-caci ulama. Gob caci ulama, bèk caci keudeh. Nah, meunan. Bèk kheun nyoe kheun jih keu ulama. Ha, hanjeuet, bahaya that-that. Maté kafé keu nyoe singoh. Na'udzubillahi min dzalik. Ka. Alheuh nyan mi dan ayah meutuah, ka keuh meujipeublueng trok keudeh lam laôt ujong blang. Trok keudeh meuseuet-seuet teuh ie. Ipo agam teuh ie teuh po inong. Ipo inong teuh ie teuh po agam. Nah, mayang meunan nyan meuhi. Nah, lé meunan kan. Nah, tantang keu laôt mai. Indah habéh nyan, cukup indah nyan. Meuseuet-seuet ie. Bak meuseuet-seuet ie, meuseuet-seuet ie, nyan rupanya lam ie nyang meuseuet nyan na aneuk batée nyan. Meuroh lam babah inong nyan, bum, rhot lam pruet. Rupanya mi dan ayah meutuwah batée nyan batée ajaib. Kiban muphom ajaib, buleuen keudua gohlom meuteuntée, buleuen nyang keulhée barô ka nyata. Buleuen nyang keupeuet ramé droe tanyong, buleuen keulimong lumpu na hawa. Buleuen nyang keunam sakét lam tuboh, buleuen keutujoh makanan gob ba, buleuen keulapan sakét lam tuleueng, buleuen sikureueng lahé u luwa. Nyang keuh nyan maté. Maka hanjeuet peubuet maté. Nyang keunam pacaran meunoe pergaulan bebas. Memang jangan nyang keujeuet di Aceh cukup laén, kok jai lahé ngon baju. Gara-gara hana menikah, pergaulan bebas. Sehingga neukira keudroe bak buleuen nyang keupeuet ramé-ramé droe tanyong jih ka mulai hamil, suami hai hana. Sehingga jiteumanyong di gampông, jipeugah-peugah di ureueng bukon lé dia. Geujak cupo nyoe bak cupo jih geuhôi, hai, nan teupeu. Hana neupeugah, hana neupeugah, neupeugah lé ngon teupeu. Hai aneuk di bulan jih ka, kamoe mai. Nyan bèk peugah-peugah bak gob, lagèe kuthom bak tembok. Lagèe kuthom bak tembok. Beudôh cupo nyang thom bak tembok nyan jak u cupo laén lom. Nyan na peue-peue peugah bak kah, peugah leupah, gèt peugah laju. Aneuk di bulan jih ka, kamoe mai, mai. Takoh hana. Nyan bèk peugah-peugah bak gob, lagèe kuthom bak kayèe tho, ka kayèe tho teuma. Pokok jih neukira keudroe saboh gampông jiteupeue trok u luwa-luwa gampông jiteupeue, lagèe tanyoe ikat bendera bak iku asèe, bruh keunoe, bruh keudeh habéh jiteupeue. Maka jih geubuet, jih na malèe jih. Gara-gara pergaulan bebas. Gara-gara aneuk hana teunyue apa ya. Sehingga mi dan ayah meutuwah ka malèe. Hana nyan mi teupeue di Adun Malaysia di jiwoe di Adun. Jihôi adoe. Poh 11 malam tu. Ya. Dek, keunoe nyan. Nyan nyoe keu ka hamil. Suami pat? Aneuk. Jadi ho jak? Oh, nampak. Nyoe nyoe keu mulai malam nyoe keuneuk duek. Nyoe keu mulai malam nyoe teubiet dari rumoh. Teubiet. Ka teumalèe keuluwarga. Teubiet beurangkat jak seutôt si GAM nyan, pakat meukawen ngon si GAM nyan, beuitem tanggong jaweueb, meunikah ngon si GAM nyan, mè keunoe, ngon meunikah. Meunyoe hana ka meukawen ngon si GAM nyan, hana meurumpok si GAM nyan, jangankan deuh muka keunoe rumoh nyoe, muboh idong lé deuh, beudôh beurangkat. Beurangkat deuh, oh, 11 malam. Jak, jak, jak seutôt agam nyan keunoe. Ban trok keudeh mi dan ayah meutuwah di si GAM nyan teungoh meu'en siep inan. Meu'en siep. Jiweng siep meusalot-salot. Jihôi di sinong nyan, "Bang, keunoe nyan." Nyan ka meulai sideh. "Bang, keunoe nyan." Ibudah si GAM nyan ijak. "Peue na, Dek?" "Ilôn bang kon, ilôn geuyue meukawen ngon droeneuh, geuyue jak droeneuh keudeh rumoh lôn, neupeunikah lé abang lôn, lé ayah lôn. Ya, meunyoe droe han tem meukawen ngon lôn, lôn han geubi woe u rumoh. Kon sayang droeneuh keu lôn." Itu, oh, di sinong nyan, ah, di si GAM nyan. "Hai Dek, peue kapeugah han geubi woe u rumoh? Meunyoe han geubi woe u rumoh, ka éh meunasah." "Na paléh?" "Meunasah, Dek." "Hai bang hai, yo, dai meunasah na buroe." Itu, oh, di si GAM nyan, "Ka éh lam tambo." Tambo pèh-pèh nyan. "Hai bang, ilôn kiban cara lé hana tanggong jaweueb sagai. Beureujeih neupeugah bak lôn, droeneuh cinta keu lôn, cinta sehidup semati, satu umpang satu guni. Kenapa hari ini dikhianati?" Itu, oh, di si GAM nyan. "Hai Dek, lôn peumeucewek ngon kah, meukawen ngon kah, lôn bangai cakée." Nyang keu bang jadi. Hana patéh én jaroe lôn neukoh. Cukôp niet ureueng agam geumeukawen ngon ureueng inong nyang geumeucewek. Ulôn ka geumeucewek leubeh jijok. Ya. Hadirin dan hadirat kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan. Bèk panyang that teuntang nyan. Ka keuh lheueh nyan hana soe hana jeuet laén. Woe rumoh, meuduek teuma saboh rumoh, meusadeue di bak bintéh tu, ka abéh meunyeusal. Di abu ka geuéh bak geubeutôi malèe, di ma pih meunan geuéh, meugeuklik di ma. Di ma geuklik. Oh, po lôn. Ho kujak lôn, ya Allah, ya Tuhanku. Ka malèe lôn, ka malèe lôn. sagoe bitek. Deuh deungoe lé Abu, geujak meugeutanyong tu. Ha, cok rasa. Cok rasa, kalau kupeugah lôn jameun hana kubijak, lôn ka sui dua itu aneuk. Ha, cok rasa, lieh. Ini yang rasa aja. Singkat cerita, mi dan ayah meutuah, lahé aneuk hana ayah. Sehingga timbullah penyesalan ban saboh rumoh. Hana lé arti mi dan ayah meutuah. Lagée kheun syair Arab, "Al-fikru qablu ribhan, an-nadmu ba'du khusran." Fikir dahulu pendapatan, sesal kemudian tiada berguna. Maka jak jok bak pendidikan aneuk. Meunyoe neutem jok bak pendidikan, mi dan ayah meutuah, cukup bahagia geutanyoe. Nyang dong imum meuseujid aneuk geutanyoe, nyang azan aneuk geutanyoe, mi. Na aneuk geutanyoe lapan boh. Saboh sagai jeuet keu teungku iwoe pangkai, mi, nyang laén jeuet keu kepala dinas, jeuet keu bupati, jeuet keu camat, jeuet keu tukang kueh lueng, keureuja bangunan, jak u laôt. Saboh mantong, mi, walaupun aneuk manyak nyan tinggi-tinggi keudeh. Tinggi-tinggi, ijo jiboneng, keureuk keuriboi jih kan. Tapi na jak beuet jih lapan dong. Iwoe gampông, i manoe geutanyoe watée maté teuh. Nyan ka iwoe pangkai nyan. Ubé raya iwoe nyan. Laba-laba cukup raya nyan. Aneuk nyan keulebihan ureuëng jak beuet, mi dan ayah meutuah, lôn peugah lé. Hana payah, meuseuti keudeh na aneuk muda ijak beuet 7 thon di dayah. Iwoe gampông teukeudi meuseu na lam gampông nyan ureuëng meuninggai, teungku imum halangan lé. Lheueh jak lakée rot nyan yue dong imum bak aneuk miet nyang umu nyang 7 thon jak beuet, insya Allah jeuet dong imum. Nyoe ka lôn peubrok sikula, meuseu surah di keudeh na aneuk miet jak sikula tok hana jak beuet, bèk salah-salah neudeungoe. Ka. Bom meuninggai ureuëng lam gampông nyan hana teungku imum, yue dong imum, nyan meunyoe hai rukuk, ék na jaroe lôn neukok. Teutap ék rukuk. Allahu Akbar, ka rukuk hana ikeu manyét. Adak hana ibeudôh manyét, ijungkat keudeh blah deh. 7 thon jak beuet teukeudi na ureuëng meuninggai lam gampông teungku imum halangan, neuyue seumanoe jeunazah nyan, insya Allah mampu, mi. Na praktek nyan dayah, habéh teori na praktek lom. Geucok ubak pisang geuduek di balée geuseumanoe. Mampu. 7 thon jak beuet. Bèk peugah 10. Nyan 10 ka brat lom malém ni. Ha? Tapi ci neuyue seumanoe jeunazah. Deungon ureuëng meuninggai lam gampông neuyue seumanoe jeunazah bak ureuëng jak sikula. Nyang jak sikula tok 12 thon jak sikula, tamat SMA 12 thon. Ci neuyue seumanoe. Meunyoe kon keudeh bak dosmé ni. Hana deh. Bak dosmé ni. Icok jemprot jeuet 5.000 dagai. Nyan cukup bahagia. Maka jih beuna aneuk, ka hana mandum meusaboh dah, lam kawan beuna aneuk tajok bak dayah. Cukup bahagia. Aneuk nyan aneuk muda meutuah, walaupun nyan aneuk muda lam gampông nyoe ka abéh mantong, pat na sidroe dua. Cukup luar biasa tanyoe. Aceh nyoe Aceh, tu di luar nanggroe Aceh. Meunyoe han geupatéh aneuk muda dikajak Medan. Nyan trok Medan, itanyong lé awak Medan, iteupeue tanyoe dari Aceh, nyan langsong yue dong imum tanyoe. Nyan tajak bak Medan, yue dong imum. Lôn na keujadian sigoe lôn jak Medan. Lôn sôk keu yah. Hana meutanyong, langsong yue dong imum. Padahai nyan roh saboh macam di nyang takot dan jeuet laju nyan ka meuramah tu. Awak Medan. Itanyong jih lé awak Medan. Medan kan, "Kaif haluk?" "Kaif haluk?" Gimana jawab? "Khair, khair, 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 alhamdulillah." Dia, "Min aina anta?" Ha, ini dia daripada Ubek, abang ada apa? Ni hana ada apa? Meuramah dia, "Min aina anta?" Nyan jeuet bacut, "Min Aceh." Dia yang no. "An-naum." Tadi waktu, "Walan naum," hanjeuet naum. Pakon hanjeuet naum, "Wa cakap beliau, wa bakiran." Hami tanoh ikat beliau, wa bakiran. Hana ada jabu, di mana ni tu? Awak Medan nyan jih bahasa Arab, ina beutôi. Tapi awak Medan nyan macam model ureueng. Ureueng lanca bahasa Indonesia pih na, ureueng lanca bahasa Aceh pih na, Medan, ureueng jih bahasa Batak. Medan, bahasa Arab, bahasa Inggris, macam na Medan nyan. Nyoe ureueng meurumpok ngon awak nyang jih bahasa Arab, nyang keumeulai dia. Itu nyang belum. "Hal anta tadkhulu ilal madrasah?" Ini. Gagah nak jaweueb lé, dia nang tanya hana jaweueb. Jaweueb di mana? "Na'am. Anta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Meunan jaweueb hai meurujeuet droe. Hai ingat di dalam Fatihah, "Na'am, na'am, anta alaihim. Na'am, anta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Itu apa? Amin. Habis. Maknanya, dia Fatihah beruntun bahasa Arab lancar. Ia dong tengok. Ia dong tengok. Bedah dong tengok. Nah, trok keudeh, seumayang bulan, seumayang mugreb. Baca usalli fardhu. Ini meunoe ka lheueh tulak bèk kayue dong kèe imum. Kèe gampông jangankan kèe imum, makmum mantong. Hai patéh lom meunan ka na peugah tajak dari Aceh, dari Sarawak, Mekah, kiram alim-alim mandum. Memang nyan. Jipah na nyang beuet meuyue dong di karak ramé-ramé di rupah lewat Medan nyang hana jika. Ipeudong juga. Ileumèe jak, trok keudeh pah lam grek keu payah peurayek pun. Usalli fardal maghribi thalatha raka'atin mustaqbilal qiblati adaan imaman lillahi ta'ala. Nyan jeuet. Allahu Akbar. Baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dua. Dua. Enteng, enteng maya gampông. Dua. Ya, alhamdulillah rabbil alamin, buta dah lah. Wadah. Kedua. Le jadi nyang na, cit mengucap, asyhadu an la, asyhadu an la itu. Ibu yang meulasah, afala ya'lamuna bisayur, ka sayur-sayur keunan lam Quran. Lalu afala, lalu yahtalifun baca. Dipeugah yahtalifun, padahai tuléh yahtalifun. Dibaca yahtalifun. Dzalika kitab bola. Lheueh na kitab, na bola-bola lé. Hai na ibu. Kon tadeungoe ureueng beuet meulasah, buet lé, kon buet lagak na tu, habéh balek-balek di na, lé pupu kairo. Aku di jih nyan, lé alhamdulillah rabbil alamin, hai boleh. Diulang lom. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waduh, alhamdulillah rabbil alamin. Ka tuwoe. Nyang keuban nyan tu dan bayang. Diulang lom. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waduh. Ya, awak Minang ikut kam lé cungkèe. Cungkèe lé ngon. Hai. Peue meunan imum dari Aceh? Oh, ngon doa dah, buka hidang dah, kayu hidang dah. Hai, bom daleh cuma. Nyan, lam daleh ka seumayang laju, dah buka-buka. Ka buka-buka haba lam seumayang. Bateue seumayang. Lagi, nyan, buka haba, ya. Tu, ngon droe tu. Lôn nyang na buka haba, lôn nyang buka haba. Nyan bateue. Man panjenengan, hana cara memang lagèe nyan jih, awak Aceh nyan jih. Maka jih awak Aceh keuramat-keuramat jih. Fatihah beutôi baca. Jadi meusanca juga. Oh, roh hai mungkin. Alhamdulillah rabbil alamin lhèe goe, Rahmanirrahim lhèe goe, kadang tu Waladdallin 12 goe hai mungkin. Itu dia beda. Kau kata mayang tu, tak tu, bukan protes. Mayang tu. Kita dia dah, kata, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Itu dia gadoh alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim itu bukan. Oh, ya. Arrahmanirrahim, Maliki yaumiddin, waladdallin. Amin. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Trok di bak sujud. Trok bak sujud, meutuwoe je dah, nyoe peuduek antara dua sujud, peubeudôh rakaat keudua. Kedua. Peuduek, peubeudôh, peubeudôh, peuduek, peuduek, peubeudôh. Alah, sujud leubeh-leubeh tu. Ikheun lom nyang beda, cit that ka sujud, bèk neucap peugah-peugah. Nyang keujeuet kon ureueng Aceh keuramat, karena seumayang treb-treb, trok bak sujud treb-treb ka lagèe geutanyoe. Ah, ka sujud-sujud. Cap peugah-peugah. Ini sujud, ini sujud, nyan lagèe piôh. Sujud, laén dah beudôh. Lheueh buet di awak Aceh karena hana soe teugor di likot. Meugeusilak di jakrong, meugeujingok tu likot. Teubiet tu, oh, keucueng that awak Medan. Latih. Meugeubeudôh tu bacut-bacut, meugeuplueng. Geujak bacut, bacut, geutop, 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 tapak, geujak bacut. Trok di bak pintoe rot, meugeutop silop. Oh, geuplueng, gadôh. Hana imum lé. Ikheun lé awak Medan sidroe sampéng nyan ngon. Hai, ka cit cukée, kadang hana lé imum. Ban jikalon biet-biet nyan, wah hana lé imum. Ipeugah di pengumuman, "Pengumuman, Pak Imam dari Aceh kabur." Gadôh. Itu sidroe nyan, ka patéh lam peugah ka ban keuramat ureueng Aceh gadôh. Dalam seumayang gadôh. Padahai kon bangai. Nyang keujeuet meunyoe hana tajak beuet, teupeu hék tu. Hék tu. Maka peunteng beuna, beuna beuet. Meunyoe kana beuet leumpuk mudah. Seumayang mudah, puasa mudah, leumpuk-leumpuk dan meureuti mudah. Tapi meunyoe hana ileumèe, cukup hék tu. Jangankan ada timang masyarakat, meupeurumoh hana ileumèe dah hanjeuet dapeutimang. Meunyoe hana tajak beuet, maka cukup peunteng beuet nyan. Kon ukuran penting, memang wajib. Bahkan dosa deh nyang hana tajak beuet. Tarkut ta'allum kabirah. Meninggalkan menuntut dosa besar. Kon beuzina dosa beusa. Kon tinggai seumayang dosa beusa. Dosa beusa cit tinggai seumayang, beuzina dosa beusa. Tapi na nyang keumandan beusa, panglima beusa, yaitu meninggalkan menuntut. Jak beuet mi dan ayah meutuah. Supaya geutanyoe ngon udeb teuarah, peurumoh geutanyoe udeb bahagia, lakoe udeb bahagia, aneuk udeb teuntram, meunyoe geutanyoe mandum na lam beuet. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, nyoe keuh mantong nyang dapat ulôn sampaikan bak watée nyang cukup singkat nyoe, leubeh dan kureueng ulôn tuan lakée meu'ah. Mudah-mudahan peue nyang ka lheueh ulôn tuan sampaikan sanyoe beujeuet keuh sebagai pedoman udeb dalam geutanyoe udeb lam donya nyoe, donya nyang fana nyoe. Tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, geutanyoe beuudeb bahagia, baik inoe donya dan singoh di uroe akhirat. Beugeubri geutanyoe aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama, beugeubri geutanyoe peurumoh nyang saleh, nyang tieb-tieb watée jimeudoa keu geutanyoe. Maka jinoe tabeuet jaroe, sigohlom geutanyoe tabeuet punggong dan meulakée bak Allah, acara malam nyoe beumeurumpok, yaitu barakah di sisi Allah Subhanahu wa Taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ارزقنا التوفيق والهداية. اللهم ارزقنا التوفيق والاستقامة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله، الله، وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Sekian dan demikian, lebih dan kurang mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.